Lihukitumehu kulimahu babaje tum atemit ajuh Adonai kulimahu li atemit kulakoe ban hulimahu humuho homu atemit hulimahu li atemit hulakoe lihukitumehu atemit lihulimahu lawenume wahaufe baje tuah wabaje wan atemit awenumut liho lihulimahu bulongabu bulakoe ban bulongabu bulakomu mau ngamu mata bukan abuku mau ngamu limu jangen di edimai bale edimai e abutuma. Li baj an anate mita bonyulo kajaol sang sang li abil boot elo bukana buku mata mau ngamu bajum bukana buku fe li kuinenum li akila inti sang humumol amu mau ngamu balela bibil nin alo bukana buku mata mau ngamu mo bale mumu mau nge mata mahlegen mabilumu li Adonai min mungen bukana buku fe. Hulimahu lihulako li Adonai bale mayat min atemit ajuhlumu Adonai lihulimahu Adonai eyabutuho. Hulimahu lihubil bata bukana buku kataho bale bukana buku kataho kuyabutuho bale bukana buku fe kayabuhomu yoyomu kayinenumu liho dihuhisi butin nin kulako banyil bata atemit inti dihusim hataan inti dikasibo kataan mante fof lihunonggum hata aneine li anale komum banyil bata atemit pale lihunonggum hata atemit kumumol komumbo hulimahuli hubil hukan an min akin li ololal li akan an abaje keji kemek ban li alako an atak mahleget bujukale bu leyinenimu eno mainene mu man abajumu matamin ammu anyil ano si ata atubau sang lalolob bukana buku mola lalolob butiaan okila lilob mu mola en anau ammu li abil busolom lahangom matala babaj tom inje iu because he existed before I was born. Fofolafe lu yabayab jololal li kaji ku kola kamakaku ban li uyabal kaji kafamento kaji kake mata atemit li Moise la seni molal elway kaji ku li mahle ganamu li kubilum li Yesu Krista bajut an abele ajuk atemit bale anyilaw anolaw si amu atemit ban li ku joko li atubaw lon anano okila akano lalmu uhasalol kulima ku unke sang alobumu nan kunahana ku kata kusifaku kubonyumulamu ni esukay yata Yerusalem kulamba li ku ngatak kube ku gellenol konol aw omu ay sang li ashol alobil to mahlegen li alobil fash anil intinje emmu afakenaw li ku gellenol konol kama aw omu ay aw omu eli li anil a a intinje emmu eli li konol aw omu aflofetaw sang li anil a a bunye li konol kama aw omu ay jote jibaj hulem anjoti mu jijow jilop bukana buku kabunyulo limu kama aw humumi lone aw omu ay sang li anil injemmu hulimahu hata anaw abanguloemu likayina yaku an jikan butin bashole botli amangenaw lon aflofetaw esai alobmu li bukana buku kan kubonyulomu batasang babajito ku falisien li ku gellenol konol emmu kama olet afakenaw olet eli olet fof aflofetaw kama wa udie lomi li kabatise bukan sang li anil injelimal li batise bukana boko bale an ummul litutul anji hasul ummuli abil busolom ban itokut minilal. Une wata sidalla su sola. Wahaufe li ubaj li esukai yanemu Betani kalimben kaka katungkaku kanemu Suldan bansang anake abatise mu bukana buku. Liling hunak bukaten sang li ajuku Yesu akla li ebil ajongolul li akila li an. Agalalanau ata atemit ummu afulenemu kaho folaku kata Adonai. Akila lilakomu elobai nan enumu anaine ake ummuli abil busolom bale lahangom mata toum inje ibuki okilato inje humumom ihasenu tol bale libibil mini batise bukana bukulimal mante kata Israel likuhasol sang li alanyen alop an lejojuk buinmabu banababu libualumul hatia emitai likambu kata eleben bobil bulako li akila inje ihasenu tol bale atemit abonyulommu ibil ibatise bukana bukulimal lano san anau anommu li ujuk buinmabu banababu libualul bubil bulako li akila okila ammu abatise bukana buku libuinmabu banababu ban inje humumom lejoke wahau owuli kukilom ban lene anaina ummu ammu anyilaw atatemi liling hunak bukaten sang li alanyen alako tin tanolay li bukan kuluba li kuboma ku kola li ajuku Yesu li ejo li an agalala new atatemit umme kugoma ku kuluba kata sang li ku jamol li alo bulon mu ñew li ku joku nab li Yesu. Yesu li agegul li ajuk an kugoma ku kunabu nabu li akila li agelenil anil waji ngeselio li konol labi baylu kine labi yoyomu ali kena li anil jibil minji juk tandikinumu mahlegen li kujow li kujuk tan akinumu li kulako bola etuhunakai i ebat kalusa ake likugoma ku kulubaku kajamumu kulimaku katasang ban likujo kunabli Yesu kajaol andele atuyao ata Simon fiel andele li ajandajo ajuk atuyol Simon min ano jejuke afakenau yoyomu kilisita. Munye andele li ajuetum Simon bata Yesu. Kulin Yesu li aju kelol ban li an. Aw ommu Simon anyilaw atasang an ku honyi kaja ku kanemu Sefas. Yomu fiel. Diling hunak bukaten Yesu li ajok mata min ajo bot li etamaya ta Galile. Nan alakomu ejoy di afimbo li Philip di anol. Tune bullinje Philip an ata Betsaida esukayata andele bukoli fiel fulunto Philip li ajo ajuk Nathanael min anol jijuke anaw a Moïse alabu mu mola li elibrayata elwai an ko profeta ko mu fof mola akila am mu Yesu anyina ta Susef Akin mu Yesu kayata Nazaret. Nathanael li anol. Kama wah waja kewi lo fulumul li esukayata Nazaret. Philip li anol. Ubil panujuk. Nan Yesu ajukumu Nathanael li abil ajongolu li akila li alop mola an. An ata Israel ata mahlegen umme. Buholo banoban bulet li akila. Nathanael li agel lenol anol. Kama bulu he sumum. Yesu li anol. Li juki nandula koma tin buhle luabu tom Philip ahonyuli. Munye Nathanael li anol. Anahan. Aw ommu anyelaw ata temit. Aw ommu ayyew ata Israel. Yesu li anol. Min enin mu li juki juk timbul wabu mu jimulu inen ninje. Famban li ujuk wah wahange uunge. Yesu li afamen an. Imahlege namu pani lobul. Panji juk emitai mababulue minna ku malaka ku kata atemit kungito. Likuwalul hati ya anyolan. Munye liling lihunakahu huhajutahu. Libaj buyabo li esukayata kana li etamayata Galile. Jaw ata Yesu tolala koy. Honyu fofu Yesu ku goma ku kola ku bil buya buabu. Munyenan bunu kabu ku banumu. Ja ata Yesu li ano. Fokut munye bunu. Bale Yesu li ano. Ayo, wa, kama au omili ulobom, wa le mili ikan, e watu yumbam ili ngulolu. Jata Yesu li an kulo kabuku. Wahau wan amu anul jikan, li jikan wo. Bunyeli bajuto ululum wono hutok likano, wai jumili kugisa, wan kusifa kukunake kunga, min kukan domal, buat naka gilen lon, butina bu boli bulobumu. Kano kandiwa, kuilo kubaj silitel sono temel. Yesu di an kulo kabuku. Jimengen ululuma umal. Kulo kabuku likumengen wo ujo uloj. Yesu li ani. Munye ji jullo jijo jisen anaw akil mu mata kato fotola ku kata buya babu. Mahagen li kuje tummo kujo ko senol nan anaw akil mu mata buya buabu ajaken mu malamu mo malanya mukan ebi aha sut bay bunu kabu umbu bubul mulo bale kulo kabu ku kay julu mu malamu ko ko hasa munye anaw akil mu mata buya buabu di ahonyul abuaw min ano esu kayfe e jande jande esen ko kanabu ko bono kabu bahang mu masum ko hop ban nan ko mo kujo ko hop ko foy li ukit ukahlul bahlalumu usenin bale aw li ujow uhahen bunu kabu bahangmu masum bokit munye. Buhisen mabu umbu ban Yesu akan mu li esuka yata kana yamu li yata mata Galile bobo mu buhisen umbutina bajahaleniye di waxaw fe wan akanu mu ñew na hisun mu esukay mayinen mu mola mu ñeku goma ku kola di kuinen di akila fulunto Yesu li ajo bot li esukay ta Kafenaum akila li jaol li kutuyol li ku goma ku kola ku kanu tu bokku nak kafame mu ñenam fa kayata ku sifa ku elhenumu Yesu li ajo bot Yerusalem. Nan alimu mu Yerusalem li atok hindu emu payata atemi kujula kata sibeh li kata kugalalan li kata sileban li atok kulopo kueshaka kata sidalem mabahe. Yesu li anga unew min akan kukalwa min akesoli fofil fe kufu li elu fayata temit li mano li kugalalana li sibasu. Li ay si dalam masusata wese kabuku ban li aholu li kitabula su solin ban li an kujula buka tasile banas jifulen wahawulale yakum jikan elu fayata atubam ela ko elu fayata kujula ni kugo makukola ni kuwailo kulima ku unke kata bakiselabu atemi ufanya hunga hani fanyu elu fay yoli fan homokom munye kuna hana ku kata kusifa ku liku gahlenol konol bu hisenum ba jahaleni bay lelo okan minu hisoli kana ku luba bajta kanyen minu kan lon munyo Yesu li anil dihum elu fay yata temit indi ban inga kuna ku haji indi lanyen yoyte kuna hana ku kata kusifa ku li konol simit sono kuikuluba li hotokliano singali mintef elu fay iyu yata temit joban au liuban dunga kuna kuhaji min uiteyo bala elu fayata temit ya Yesu alubu matayo yoyo mu eni layola nyena Yesu abele ay towlumu li eketai kugoma ku kola li kuwa kana ku lalolommo di kuinen di bakiselabu di kulemaku kan Yesu alobumu emu Yesu Yerusalem lalakoe nangka gana ku katafakai yeta kusifaku bukan kamenge li kuinen li akila nan kujukumu buhisenu mu bajahalini mu ban akanumu bale Yesu akanumu tir mata bukofe la hasil ban jokutol min kulo bol mataan mata akila humu la hase wao mili buinum bataan bile baj aneine ake angkunake kon Nikodem li kujete hu hata ku falisenga kulala koe Nikodem li ala ko anahan ata kusifaku dili kuna ko hake li abil li huk aju ku Yesu min ano anahan li hase John atemit abonyuli bot kali kenoli ulimahu hola mata bajut an aylo akan buisenu mabu umbu bajaheleni mu ñew ban ukane mu atemit balet li akila Yesu li ano imale genamu fanilobi an aylat ajuk je yeju jata atemit akila bala ñinu tabuki Nikodem li agel lenol anol kama bu an ahallene ate ay li alañen abuki manoman letay li alañ li halahu hata jawol min alañen abuki bulubu Yesu li anol li male genamu fanilobi an aylat anoken di jeyeju jata atemit okila babu kumute li mal li buyinu mabu bana babu. An abukimi la tuba ami an fanala ko an. An abukumi li buinu mabubana babu fanala ko buinum. Jakumu sego mindeni mu jote jilanyen jibuki. Ilu sei bande fanye li eteke jukebbo. Anu jam kayala ku katayo balele tu has bay e bilumulo. Mante fof bay e jebot. Bunyaw fof no komuli anoan abukumi li buinu mabubana babu. Bunya Nikodem li an Yesu. Kama bu wahaw u uilo ubaj. Yesu li anol. Au jammu ali kena emek hindo Israel. Uhasutu hau li mahlegenamu fanilobi. Aluli jilobelo buah wan jihase. Li jilob wahau wan jijukumu. Bale bukurul jifanyut jinen wahau wan jilobul mu. Emu li lobul lob. Mata wahau wata babe le tamae jinenut. Buemu noko li jinenum. Njebalo belul mata wahau wata lemitai. Bajut an abila angito bot lemitai. Abu tilingi anyolan. Abilum mu lemitai bot letam. Lon Mois angam mu nukailai. Yata felemei akan hunukahu. Ateben dikayinayaku. Mofof anyolan atimu atebeni. Bajum anainin mu lakila. Li abaj bulonga bu babanelitumu. Mata atemit. Tapam fany bukana buku kamu li adunai biligay li asenul anyolol anolaw si bajum an ainen mu li akila le taket ale li abaj bulonga bu babanelitumu atemit abu nyulot anyolol li adunai bot bati bukana buku kamu li adunai bale minna fakinum bukana buku kamu li adunai li akila an ainen mu li anyilaw le tatibi bale an ainenut mu la nati bi aban mata ainenut li anyilaw anolaw si atatemi bati babu bobomu umbe mau ngamu mu bibil li adunai bale bukana buku li kuhang mafany inimai mata makanela mu molil mu jakut li mahlegenamu anuan fe akane majakut afanyut maunge ban li tefu ala koli maunge jakumbil makanela mu mola majakut mu muhasi bale anana beli mahlegenamu penefu ala koli maunge bajum makanela mu mola li mu jiki jak min his kanaku mukanikan munonggum hatatemi. Ulunto Yesu li kubo makukola li kujo bot li etama yata sudah. Kuling di ala kobo li buko min anak abatise bukan buku. Sang pop di anak abatise bukan buku. Li esuk yake yang kone enong yelu yut esukai yata salim mata babajto mal mafame. Bukan buku li kuna kubil min abatise. No onu sang akela baku holoti. Bunye ku keli kubo maku kata sang di kula ko buon li asuip ake mata kagilen. Kubo makuli kujo kujuk sang ning kono. Anahan, loy loy anainau alakomu, tan ulakomu kageb kaka, katungka ku kata surudeng, an unake ulabumuli okila. Ehe, umumunyeli kabatise, ban esukayufe li enak ejow bola. Sang li ani. An ailat abajwa, atemit basanu tol wo. Bukolo humumul jemate nan enumu, ilet afakenau, bale kubonyulom bonyul iyabulol hakil. Anainau ankomili ebuto li anale okila akile analaw bale abukau ata anainau amuli ebutoy fanajo akojol mina jantenol min sumol nge okila bajame ulimahu hata amuli ebutoy e suman sumay iyu yommuli inje ban sumon sum munye li mahegen kajaku kola kote ku hamma jamo min kumbam ku hoko anaw abilumulamu hatia lahange bukana buku fe anaw abilumulamu li etam etamay ekilol ban li anak alob mata wahaw wabajumu li etamay anaw abilumulamu li emitay lahange bukana buku fe wahaw wan ajukumu li wan ajamumu wo lalobemu matao bale anowan aynenut li wahaw wan alobumu li malegenamu an aynenumu li kulima ku kola lahi hit kanaku atemit lakankan atemit alobe malegen anaw an atemit abonyulomu kulimaku kata atemit lalobe mata atemit laseno sen nge buinu mabu bola atubaw la boli boli anyilaw ban li akat wahaw fe li kungenol an aynenumu li anyilaw li abaj bulong babaneli bale an ahoymu minaynen li anyilaw le tabaj bulongabu umbu bale fanalo li katekaku kata ate Munye ku falisi yang aku li kujam kon Yesu lakangkan bukan kamenga kulo ku gom kola bali abatise ku gom kahangen mameng kan sang abatise mu di mahaganamu. Yesu humu mol abatise ut anwan kugoma kukola kunake kubatise bukanabuku. Nan Yesu ajamumu di kulop lon munya di afu li atama yata sude min alany bot li yata Galile. Munye bot min ajo bot li atama yata Galile late ajo li atama yata Samari. Munye Yesu li ala ko ejoy li ali li isuk yakke yata Samali yan kone sishal yakoje engamay yan sakob asen nomu anyolol Yosef to untu ekolonga yata sakob elakomu. Yesu nan ayokumu ejoy di abah akoj ekolongay nonu banakabu bajoy bot kaiten anala ake afurmulo Samali di abil kejuma. Yesu di ano usenom mal ehop no unnu kugoma kukola buko bajje li esukay gunomul mutinyay analaw afurmulo mu Samali di an Yesu kama aw inti aswiflom bukane liwlaw mal botu hop inje jammu an ata Samali di malhegenamu usifa ku jamolu di kata Samali. Yesu di ano o ha senen mu o hawan atemit asenemu di anaw anemu liaw usenom mali hop aw hummi o ten mu onol aseni malu hop ban fana seni mal masene bulong analaw li ano anahan o kut ebak ban ekolongay esenki bay lomi li ungalumul malamummu masene mu bulong wa aw filelu hange atuboli ahan sakop okila akatolimu ekolongay uye ban okila homumol la hohop malamu matayo bot li kunyololo li fof sinu kulena su sola. Yesu li ano an ahob mu malamu ummu baho fambulan bu jokor bale an ahob mu malamu mandem mu li senol baho blet bumit bulan bu jokor mata malamu mandem mu li senol pamula ko kebulen de akila dan bulonga bu babani litmu bo mili bu fulumul anahan kama useno malamu ummu jakum bil baho bulanyen bu jokom jakum ibil fof ila ñul tate kay mal ujow uho ñulayni min ulañul bot tate iba yutanine lukonge min on mu ubaju tanini lukonge matali ma hagenamu kanini hutok lu baje ban aninaw andok mu munye alet ayni anahan lijuke en aw a prophet lom si tuboli si han sata Samali li huyu yahu unha sinake simanen atemit bale bukulul kusuifa kuli jon Yerusalem esukay yotimu enak emanen atemit alinum kuinen linje tangay in yulebil nan an atutumu amanen atubaw huyu yahu ante fof Yerusalem bukulul jata Samali wahwanji hasut jimanene aluli wahwanji hasa jimanene atakafakaku likusuifa kukubilumulo bale tangay yulebil bamunye engeje nan kumanena ku kata malegen comme ko na kumanenum atubaw li buynum li malegen tali malhegenamu atubaw kumanena lon munya lafañ mu atemit buynum ban bu kanabuko kamanenol mu kote kumanenumol li buynum li malegen li hase en afakenaw ankone mu Krista fan abil nanamu li abil fan akittenoli wahaw fe inje jalo be mu li aw inje mu no unnu kugoma ku kata Yesu li kulimu li kusegonga nan kujukumu Yesu li elop li anale bale anoan li buko akanye nu tagal henol ano walu fanye li akila mante fop ga uje li ono li elop li akila munye analaw li akatuto kay juma ku kola min alañ bot li Yesu kay ajo an bo bukana buku jibi jukom anina e alobamme wahaw wani kanu fe lensen okila ammo afakenaw intimo fide bukana bukuli kufulul li Yesu kay kubil kujuku Yesu munye no onnu kugoma kuli kon Yesu anahan kamo ufanunga wahuke uting Yesu li anil li baje mutinyay mande mi li ting manji hasu munye kugoma kuli kuna ku gelleno kon wa ake fide asenorati Yesu li anil mutinyay mu mumbam momom mu kakan wahaw bandanaw abunyulom mu afañ mu bandi e habel bulokabu banda senom mu kakan inti bukulul yone mu tate ku len kubaki e shashay lili balinje fanenu gitep kukilul minji juke uhlakaw wayane wal bot mata ashash. Anaw amule shashay la ne ayab bashamol aban. Ban li awogen ke hanjinaku bot li bulonga bu babane litumu. Moyem mu anaw ahluke mu li anaw ashashe mu kan ku baj isuma huko limano. Matamu nyaw hulubu huko ngummu han mu ake fanahluk ahuli ashash. Li bonyu boñ jijow jishash li kahlak din jilokut. Ku ke kuloke li kahlakaku nimbuku lol li jibajum ke sumay li buloka bu boli. Bukan kamenge ka fulumulo li eta mayata samali li kuinan li Yesu. Mata analaw la nisan. Anina ummu lalo bollo wahaw fe wan ikanumu. Wahaw ujimu nan kata samali kujomu kutok Yesu. Ku ya kolo konol ala koli buko. Malagen Yesu li ala koto kunak kuduba. Bukan kata samali kahange mameng li kuinan li akila mata hulimahu hola huji. Kata samali li kon analaw. Munye intimata wahaw wan ulobolimu bale ujioli li ginen. Bale min aloli humumoli jijamolmu li alop ban jihase jon akila ammo mahlagen afakenaw ata adunai. Nan baju mu kuna kuluba Yesu li ajom to bot li atama ta galile li mahlagen amo Yesu humu mo lansan afulofet alu keleliti li etamay ban abukimu munye nan alimu li etama ta galile bukana bukakin bomu li kuyabol jak mata buku fof ku jojo ku kan kagana ku katafakai jata ku suifa ku Yerusalem ku juju ku bo wahaw fe wan Yesu akanumu nan kagana ku unku munye Yesu li alanyul bot Yesu kayata kana ya muleta mata galile ban akanumu malamu mulako ebi li baj bo an amak aloke bata ayew an anyolol ayine asumte li Yesu kayata Kafaneum nan aneynaw abukumu anyilaw asumutumu ajamumu kanaku Yesu labbilu li etama yata sude bot li yata galile li ajo ajukol min aya kolol anol ajo bot Kafaneum ajo afaken anyolol asumutumu bot eket Yesu li anol bokolol jiju kutumu buhisenum li wax wajahaleniye te tijinen maet aneynaw alokemu bata ayew li an Yesu. Anahan ubil shap uja botu bumbem mata ubilu tumu anyolom fanaket. Yesu li anol ujo bot anyoli ummu li bulong aneynaw alokemu bata ayew li ayinen li hulimahu han Yesu alo bolumu min ajow abalo. Nan aneynaw alakomu botabu li afam di kolokabuku kola. Di kono anyoli lalakowe jak. Aneynaw li agel ani. Kamati nakbu anyilaw alakomu jak. Li kono. Uken manakabu bakele enila yola ekatumo kesufaku. Atubawa anyilaw li ahas kanaku tangai iyu Yesu anolmu anyoli lalakowe jak. Munye akila humumol li butongofe li kuina li Yesu. Wahaw ulakomu buhisenum budubut bajahalinye ban Yesu akanumu nan alanyumulomu li etamayata sude bot li yata galile. Purunto kagan kata kusifa kuli kubaj. Yesu li ajo bot Yerusalem. Munye li baj Yerusalem kumubu ato fole li kambile ku kata kugalalanaku. Hankone betisata kubaje ushal watasiim wono hutok. Bukan kamenge kasumute li kujo kuhinto ketelala ushahlaw ku watasiilasu. Bajito bukan kefume utangkin li kubop li kulako kakop min malamu mugolo. Mata lako mulako amalaka ata amangenaw li alo li hububuahu min akan malamu mugolo. Asumtau amuli ajan alo li malamu mumagolole muban fanafak. Mano min kasumutaku kuno kholebu di bajito anine asumte ajo abaj simit ai dikat di sihaji. Nan Yesu ajukumu aneinau mahintoa muteta. Ban li ahas an tue nan asumute. Li agahlenol ano. Lufanya minufak. Anaina asumutumu li ano. Anahan. Ibajut an ambu li awalenom li hububuahu. Namalamu mugololemu. Nan emu ilako li walolo. Ake li ayabu hakil. Kuito unga kafe kakukoli minujo. Pick up your mat and walk. Anina li ayanafak min anga kafe kakukola min atung ajo. Bale, huna kahu ungu, huna kata huya hwata kusipaku. Munye, kuna hana kukata kusifaku, likulab aninau, afakenimu konol. Siyet uyeyehu hololal. Ban lon elwa yololal elobumu, otut utep kafe kakukoli. Anau afakenomu lano san, unga kafe kakoli min ujow. Ay animu unga kafe kaku min ujow. Bala aninau, anku fakenmu ahasut. Anau afakenomu. Mata Yesu kanoken noken dibusukabu palakotomu min ajimlo. Fulunto Yesu li atok aninau anafakenomu li elufata atemit li ano. Intimu nyelu fake. Jakumulanyinu hofo jakumbil wah wahangi masingi ubaji. Aninau li ajo an kunahanaku kata kusifaku Yesu afakenomu. Munye kunahana kukata kusifaku ikumuiten Yesu matala fakan fakan an huya yahu holin. Bale Yesu li anin. Atubam umuli blok bot munye. Inje fof umuli blok. Kulimaku unku kali Yesu albumu likuji kunahana kukata kusifaku likuhang manges min kumukol. Mata inti elwai yata huya yahu holin bale lahusulo. Bale li amit an fof atemit ammu atubawol min ajokolo ale li atemit. Yesu li an kunahana kukata kusifaku. Li malegnamu fanilobul. Anyilaw aylat akila humumol akan wahowa di hunungum hola. Wahawan amu li ajuk atubawol li akan wala kanemu. Wahaw fe onda tubaw akanemu wofof anyilaw akanemu. Mata atubaw la famfañ anyilaw ban li ahisol wahaw fe onda kila humumol akanemu. Bana hisol fof blok bandami li akan bahange maluk umbe ban fanji sego. Matalon atubaw ay tenemu kaketmu min alanyen akanil kulong mofof anyilaw amuli asen bulong bukana buku kanda fanymu min asen bo atubaw etatiban balela sensen anyilaw semba sufe satamin datib mante bukana buku fe likulu ken anyilaw lon kulu ken mu atubaw an alu kenut mu anyilaw alu kenut fof atubaw abonyulol mu imahleganamu fanilobu an ajantenut mu kulima kukumbam bandi ainen di anaw abonyulom mu li abaj bolong babaneli etabil atibi bale laane afulumul teketay bot li bolongam li mahleganamu fan ilobul tangay iyu lebil ban eyane ilingul eban nang kaketumu kommuli kujam kulima ho hata anyilaw hata temit ban kammuli kujam ho fankulong mata lona tubaw ak mu bolongabu li akila humumol mo fof lakan mu anyilaw minda ki bolongabu li akila humumol ban li asen anyilaw kayle minatib mata akila ammu anyolan jakum gisego mata tangay yu lebil ambukana buku fe kaketumu min ko hokki kommuli kujam hulima hu hola ban fanku fulul iku yaka ku koli. Bukana buku kakan mu majake pangkui tol min kubaj bulong. Bale bukana buku kakan mu majakut pangkui tol min kubaj katek. Yesu li afamen an. Inje humumom ilat ikan wa hoa disembel. Paniti bunap li wahaw wan ijamumu di atu baw ban bati bela bu bumbam bu sochol mata inges kakan lon ifanyumu bale lon abonyulom mu afanyumu. Noko mulon inje ilobe iya li inje humumom wahaw wan di lobumu letulako malegen. Bale ake alobe mumbam ban li hase en wahaw wan dalobumu ayalinje malegen. Jibomboñ bukan bot batasang li alob malegen ayalinje. Bale inje jokutom min an alob majake ayalinje bale li lolob mo mante lijifa. Sang lanoko noko lon ehitum yaya beni mindewungen. Ban bukulul lijifa minjila ko li isuman sum jatit ni mau ngamu matayo. Bale inje tibaje wah walobe mumbem wahange wang sang alob mu ayalinje. Womu bulokabu ban atu baw asenom mu kakan. Li mahlegenamu bulokabu umbu bandikane mu buhihis kanaku atu baw abonyulom. Ban atu baw humumol abonyulom mu lalolob fof mumbem. Bukulul jijamulelut kulima huhola ban jijukulelut kambuwa kukola kulima kola kulet luwinumul mata jinenut di anawu anda bonyulul mu. Bukulul han jinak jigitulo baki selabu minjili ken bojak mata jinoy no li jon panjiba jumli bo bulongabu babanilitumu ban baki selabu mbu umumbo mumbam bulobe bale jifanyut min jibil bumbam mante li jibaj bulongabu babanilitumu ingesut kasal kabilu mulo li bukanabu bale di hasul li hase en jifanyut atemit di uyinumul inje di kajaku kata aku bam di bilumulo di jihoy bayabom bale ake abilumu di kajakola humum ko panjiabo kama bu emmu noko di jili jinen bukulul jan emmu busalo bale jifanye ban let jinges kasal kabilumulo li atemit baleol bale jakumban li jino li jon inje emmu li ibil ilop hakil atu baw en bukulul ko fola bale Moïse anjika ngummuli okila akila ammuli abil an hakil atu baw bukulul ko fola li mahlege namu jine nen muli Moïse fa jinen fof linje mata Moïse mumbam la kishumu isli balasu sola bale emmu jinenut li wahaw wan akishumu bu emmu noko li jinen di kulima kukumbam. Fulunta Yesu li ajo alim bot kageb kaka kata wajahu hamu li atama ta Galile hane mu fo wajahu hata Tibeliat. Bamak bunak bunap di okila mata bukana buku kujujuk ngisin mabu baja halinimu pan anake akanmu di kafakenaku kata bukana buku kesemutumu. Yesu li angito li hulu yahu ajo abahulo li kugoma ku kolalo. Fa kayamu kagana ku kata kusito ku yobalehna. Jesus looked around and saw that a large crowd was coming to him. Li Yesu li ateb kukilol li aju busuk bamak bo li abil bot bola di an Philip. Baylo tale unomulal kumbulu usenal bukana buku umbuku fe kuti. Yesu lalo loblon munya min aju kum li Philip mata limah leganamu okla Yesu bahase aban wa hawan akila humol amuli akan. Maet basham aloka bata etuhunaka nyono site mesiruba bungali mi yon kumbulu let profit min anowan libuko abaj apalen atit. Akeli kugomaku ankone andele atuya atasimon fiel di an Yesu. Baje tate jifu jabaje kumbulu kono hutok di mol muhuba. Bale wahawu wawilo kufit bot libukana kumbu kufe. Yesu li ane jikan isukay fe eba tan kula komu babayto mahos mamenge mahlagen isukay li eba tenina buku kala kotomu kuilo kulin sinjuni hutok. Inye Yesu li anga kunggulu aku min asal atemit aban li agaben ko bukana buku kala kotomu. Li anga muolamu min akan manolamu. Ban li asen anoan li buko lon afanymu. And they all had as much as they wanted. Nan buko fofir fe kutokonymu kujo kufon. Yesu li an goma kukola. Jomen kumunshula ku kasangomu. Jakum hano han hushoshi. Mahlegen li kuo men kumunsula ku kata kumbulu aku kutokai kan kutokonyumu kusangen di kumengen utekel kungen luhluba. Nan bukana buku kujukumu buhiseru mabu bajahlin mu munyo ban Yesu akanumu di kon. Mahlegen ani ina umu akila amu a profetau etimo abil liadunai. Bale na Yesu ahasumu an bot min kubil kutokol kukan ayi. Di alanyen anyako ajo baleol botli huyu yahu. Nan titi mamu gua maku kata Yesu di kujo bot bata katanta ku kata hujo. Nan kuling bamu kuju fol busana min kuen kujongo kapaleu kalimben ka ka hujo. No onu panakabu bayane bujon ban Yesu bajolut ajo beni musba mak butekku wajahu butiknya. Goma kulikuen kujo kudak kilometer saylo singej kutok mante fop kutok liano dikutu Yesu di abelum limalamu akoju kusanabu. Coming near the boat, and they were terrified. Ikukuli. Bale Yesu di ani. Sakulul lalu inje. Goma kol ko fanyen kujufon bu sanabu. Bale bo bayane buya li eta may bangko muli e joy. At the place they were heading for. Next day, Lili huna kukaten busuka bu basangamu kalimben kaku wajahu. Di bu konyam kanaku busana bano bale bulakwento ban Yesu ajufo tribo di kugoma ku kolalo. Bale kugoma ku baleil kuje. No unnu usana wake wabir mulo Yesu kay yankone mu tibeliak di ungeju. Ulingul di ujo uya ukoj tan amangenaw abele akanu mu busuka bu buting okila basale atemi taban. Munyenan busuka bu bujukumu kanaku Yesu di kugoma ku kola kuletto. Bukana buku di kujufa di usanaw min kujol hunges kafanew. Nan busuka bu butokumu Yesu kalimben kaka wajahu. Di bugahlanol bono. Anahan, kamanay lu ngejilo babe? Yesu li anil. Li mahle ganamu fanilo bul. Min jono mu li hungesam det mata min jijukum wisenum bajahalenie bale mata min jitokoñ mu kumbulwa ku jijoji fon. Jakum jilok bot kabaj buhen ba mili bu kajan. Bale jilok min jibaj buhen ba mili bulakoto bot li bulonga bu babandi li tulu. Buhen bu umbu anyolan amuli asenul mata lima legenamu di akila atemit atu baw akan mu uhasumahu hola. Bu jote jikan min jikan bulokabu ban atemit afanyumu min jikan. Bulokabu ban atemit afanyumu min jikan bobom mu min jinen li anaw anda bu ñul mu. Kama mu ñew bu hisenum ba jahaleliye bay lote ukanoli jijuk li njinen li aw bulok bay lo mili ukan. Situ bawla sihan sitenteng likayina yaku mutinyamu mapilummu li emitai mangkone mu man lon baki selabu bulobmu atemit kasenisen umbulahu habilummu li emitai kuting li legenamu fanilobu inti Moise asenul umbuluhu habilummu emitai bale atu bawam ammu li asenul umbuluhu hata legenamu habilummu emitai matalima legenamu umbuluhu hata atemit ko habilummu emitai ban ho senemu bulong adunai. Munye ni kon Yesu. Anahan, una kusenoli humbulo hun hunanona. Yesu li anin. Inge emmu humbulo hun hasenemu bulongamu. An abil mu bumbab tabil ashale. An aynin mu linge bahob lek bu bil bu jokor. Bale li lobu lob mo mayet min jijukumu bale jinin. Anoan andatu baw asenom panabil bumba ban an abil mu bumba. Manoman leti betenol tiyan. Mata ibil mulot lemitai bot kakan hunungumahu humbam bale bot kakan hunungumahu hata anaw abonyulommu. Hunungumahu hata anaw abonyulommu ohommu jakum an ibukana buku kanda senommu aju bale min iten mulil leketai hunaka humbelmu. Hunungumahu hata atubawm ohommu anuan amuli ajuk anyilaw bandi ainen la akila anabaj bulonga bu babani litu baninje ani tenulol leketay hunaka hu bubanuma Ye kusuife ko kuna kunu mata Yesu mata lansan inje emu mbuluhu abilummu lemitay dikuna kon kama kele inti okila amu Yesu anyilaw ata Susef loha sale jak atubaol li jaol bola yalo an munye li emitay lalu mulo Yesu li ani jikat kamu munolaku kanjom mule ko an aylat abil bot bumbam atu bawo abonyulommu okila bangalu lotol baninje fani tenu mulol leketay hunaka hubanuma. Uflofetaku kukikish ulimahunhe atemit fanali kenil fofilfe anuan fe ajantene atubaw bandi ali kenum li akila fanabil bumba bale inti enisen baje an ajuke atubaw abuteli anaw abilummu li atemi okila bale ajukmu atubaw li mahlegenamu fanilobul an aynin mu fanabaj bulong babaneli. Inje emmu humbulahu hasenemu bulongabu. Situ bawul sihan sitintin ikayina ko mutinyamu mabilum mu lemitai bale ko bibil ko ket humbulahu unhu hobilum mu lemitai bajum an atoko homo etaket inje emmu humbulahu halong mu mabilum mu lemitai an atoko mu humbulahu panalong bot anona ban humbulahu an emmu li isen bajum adunay lelong ohom mu enila yumba. Nan Yesu alabu mulong nya kusifa ku kunyil li kulit min kula ko buwon kon kamabu anayna ummu ate ayli asenolal enila yola utokonyal ye Yesu di anil li mahlegenamu anilobo gitokonytumu enila yata anyolan panji hobut simahu hola let jibaj bulongabu bata mahlegen anatokonymu enila yumbam bandi ahob simahu humbam panabaj bulongabu babaneli tumu ban inje ani tenu mulol deketay di hunaka hubanuma mata eni la yumbam buhen bata mahlegen usimahu humbam mo bay mata mahlegen an atokoñ mu eni la yumbam ban li ahab usimahu humbam ana ummu linje inje lemi li akila emmu atubaw abo nyulom mu lalolong. Njeli okila longumi mo fof anamuli atoko nyom ya alungum inje kumbulu hunhe ubil mulomo lemitay kubuto buto di han situ bawol si han sito koñ mu ban bu koko keket bale an atokoñ mu humbulu hunhe analong bot nanona. Kulima ku unke Yesu alabumu nan ala ko mu kali kenaku kata bukana buku lialu fayata kahlaku yata esuka yata kapanem munye nan kujamu mu Yesu li alubulon munya kamenge li kugoma kukola likon. Kulimahu unhu rusumut pajam ay lo ajamten ho. Nan Yesu ahasmu li buin mol an kugoma kukola kumuno mata kulimahu unhu li ani. Kama joku jok kama munyo buete noko bukulul bajuke anyolan li alany bot hatia andala kwen munana buin mabata temit busene mu bulong an humu mol ay lat akan wahowa kulimaku kandilo bulmu poku sene mu buinu mabu bana babu ibulongabu pale kukeli bukulul kuininut. Limale ganamu Yesu la hasian no li hukutumahu bukai kuinenutumu li ay ammu li abetol li kungen bukan. Yesu li afamen an wahawu jimu li enul an aylat abid bumbam atu baw bakatutol minabil. Nan Yesu alumu kulmakunku ajow aban kamengel ku goma ku kola li kulañ busel min ku kat kanap li okila. Munye Yesu li agel len ku goma ku kungen ku dubaku ani. Bukulul fo gi fanya min gi jow. Simon Pierre li ano. Amangen kama fata ay jom mu li ji jow lu boje kulima ku kasane mu bulongabu bebenilitu ban ololi jinene ban jihase jon aw ommu anaw anabaw atatebe. Yesu li ani. Kama intinje ilusul bukulul kungen di kulubaku bale akeli bukulul anata saitane. Yesu sudat atas Simon Iskariot ngalakoe elok. Sudas amu ake di kugoma kungen di kulubaku. Okila amu li abel abet Yesu di kungen bukan. Munyenang fuluntamu Yesu li anyaho li etama ta Galile. Afanyut min ajom li etama ta sude. Mata kuna hana ku kata kusifaku kungesol kulakoe bot jamu. No unnu kagana ku kata ufuoi mau kata kusifaku ko bakoja. Munye kutuya ku kata Yesu di kono. Ufutate ujo bot sude mante ku goma ku koli fof li kujuk bulokabu ban omu li kakanaku. An afanyumu min ahaso lat akan wah li huyolo. Emu lukane kan wah lon munya ufu ukan wo min esuke fe ejuki. Limah ganamu kutuyol humumil kuine nutli akla. Tangay yumbam iliyungulol bukulul tangotang ejajak kana buku kata adunai kuilat kulaton balenje kulaton lat matali hisi kanaku bakane labu bolil bujakut bukulul jijo kaganaku njeleti jo kaganakunku mata tangay yumbam iliyungulol. Nan Yesu alobil mu kulimakunku aban li alako Galile. Balai nang kutu Yesu kujomu kaganaku okla fofila ajobo an bahasu di huyololo. Munye kuna hana ko ta kusifaku likula ko ngesi Yesu batakagana likuna ku gallen kon kama okila ummai buon loba mak libula ko dibusukabu mata Yesu ku keli kon lalu an ajake kabu kuli kon maet kagimini sukai bale la miliko bale anwan akanya nut alop mata Yesu hakil isukai fa mata ku koli koli kuna hana ka ta kusifaku nan kagana ku kujomu kuli gitut Yesu li ajow bot li elu fayata atemit ajow ala kulo kaliken bukana buku. Munye kuna hana ku kata kusifaku di kusego di kon. Kama bu anaina ummu hasume wahaw ufe okila jali kenutumu bakishelabu. Yesu li anin. Wahaw wandi li kenemu ubil mulot linje. Bale li atemit abonyulom ubil mulot. An apañ mu mindakan wahaw wan atemit apañ mu. Anahas mante bali kenelabu umbu li atemit bubil mulot. Manteli kajaw kumbam inje humumom di lubume an alobummu di kaja ku kola akila humumol kasalolo langese bale an angesmu kasal kata anaw abonyulol mu anaw mu anata mahegem ban bu holo bulet lakila kama inti Moyis asenul mu elway bale bajut an libukulul akanelon elobumu wow jel li jonole hunges jamu kon sukabu li bonol abuy nu mbajakut ku jufoy ay anoli hunges jamu ki Yesu li anil wax wano bale li kanumu bukulul fe di ñan di sego mata min Moyis anumu Jiten banyolul bukut mayet mindeni mu inti Moise atunge wahawu aleli situ bawul sihan utungme mujimu di jon ehe min jiten an bukut mayet di huyahu yili mu jiten an bukut di huyahu jakumbil jihogul elwai yata Moise wali uji di giletom matamin ifaken mu an halli di huyahu jakum jiju kelum libul min jitib an malajinaak jitib shol munye kuke di bukana buku kakinumu Yerusalem di kunak kon amakale inti ani namu kungesemo li akila bot jamu jijuke okila omu li elob hakil bukana kufe kukitut kulobol wahowa wafile kunahana ku kata esukei wahahas li malagenamu kon akila amu afakenaw balen an afakenaw amu li abil an tata has bayla bil mulo ban anina ummu olo lalu hasale ban tabil mulo munye Yesu li ala ko buliken bukana buku li alu fata temit li alo butia an jihase li mahlegena mu inje emmo ay jihase bay li bil mulo ibil mut ikajaw kumbam inje humumo anaw abonyulom mu an alobe mahlegen bukulu jihasu tol njeli hasol matali okila li bil mulo ban okila abonyulom munye li kungesen min kujo ku Yesu bale an ajo kutol. Mata ay watu ayola iyo balingol bale bukan kamenge bubusuka bu di kuinen li akila balli kunakon nan afakanao amole abil akan la tesile bukana muko kujuk yisenum wajahalene wahangewan anene umu akanumo kufali senga ku likujam wahawan busuka bu bunake bu mumunomu mata Yesu munye kuhana hu hatelembay libuko kufali senga ku liku boñ ku foya buku kata elu faya ta atemit bot ku jow ku jokul Yesu li an bot min fan ila ko libukulul jatit li ilañ bot bata anaw abonyulom mu anjinge som ban let jiju kom mata let gili gijow bot tandem mu kuna hana ku kata kusifa ku ikuna ku gelheno kon kamasum bayla jebot ban otut uilial ujoalu tokalol bot filemina jow bot bata bukanolal kajo muko ken li katagiles ajo ali ken bo katagiles lano lasan banjinge som ban let jiju kom ban let gili gijow botanemu kama file wala fanye alop likulima ko unko nan hunaka hu hubaluma hu hulingumu hammu hunaka hu hamaka hu ataka ganaku Yesu li aytu hakil busuka bu fe min alop butiaan an bahop bu jokol mu li abil bumbam minahop lon baki shela bu bulob mu an aynin mu linje welen watamal masene bulong tan ufulumul li sigilol Yesu la lob kulima ku unku aya li guino mabu bana babu ban kaynin mu li akila kotimu tiap no unnu guino mabu bana babu bo basenolti mata atemit bahi solut mainene mu mata Yesu kuke di bukana buku kala ko mu busuka bu di kujam kulima ku kata Yesu di ko anayno ummu okila ammo limalegen aflopotaw kabuku likon okila ammo afakenaw bale kuke likon afakenaw laylo file abilomul li etama galile kama baki shelabu bonut kele afakenaw fanalako bubukolum bataday ban li abilomul Bethlehem yammu esuketa day busuka bu jamor to mata Yesu aji kuke libuko ku fanyen min ku jokor bale an ajokuto munye ku foya bu kata elu foya ta atemit dikulan bot bata kuhana hu telembay di bata ku pali senga ku kuling ku galanin kone wa ujie jingal lot Yesu ku foya bu likone bilutu baj an alobe lon ani naw mu alobe mu ku pali senga ku diku galanin kone kama bukulu fof jikatokat mina buntur mante baje akeli kunahana ku kate sukai mante ake diku pali senga ku ay neneli akila pale bu sukabu umbu bu hasut elwayata Moise atemit lata kitak akeli ku pali senga ku ankone ni ko dem ajo mu aju ku Yesu li ani kama kelen an lay lalo le elwa yololal ololal bajantalo jamalol mante fof ololal bahasta wala kane li konol inti aw fof anata etamata Galile unges li bakki shelabu fanuju kon bilutu baj aflofet abilumulo li etamata Galile fulunto anoan li ajo abalo. Bale Yesu akilali ajo bot bata huyu yahu hane mu Olivia. Liling hunahu katen libu jombit. Yesu li alan bot li elu payata atemi. Itu kaife li ebil ekojol. Li abah minala koyi buliken. Bukana buku kali kenemu esukai eluwayata Moise li kufali sengaku li kungalul anale an kumindene okila li kahinto li aneine alet ola. Li kungalulol kujoku kan li tut esukai fe. Ban li kon Yesu. Anahan anala umme lamindeni minden okila li kahinto li aneine alet ola. Imban Moise lansan li elwai kanale kakanelon umme kote koteki kwete kum. Munyo aw bulu lobe. Kulo loblon munya ninku buto Yesu banum kujonto kurhofon. Bale Yesu di asiten min anga kusikon minala ko kakish tetam. Emmu kukatu kagelhenolol Yesu li ahlalulo li anim. Bajmu an li bukulul akanu kahofo di ajan atekol huitik. Yesu li alanya nasiten min alako kakish tetam. Nan kujamu mukuli makunku dikufu ano li ano kitum li kunahanaku. Jo sango to Yesu baleol bukoli analau ay totomu litutai. Yesu li ahlalulo li an analau. Alinom kama kumbukai? Bajut anane lu tilen-tilen. Analau li anol. Maeta ano anahan. Yesu li anol. Nje fof leteni lutitil. Ujo. Bale munye jakumbil umit ukan kahofo. Yesu di alanya nalob dibusukabu anil. Inje emu maungamu mata Adonai. An anab muli inje. Kana baj maungamu mata bulongabu. Ban letajum lilim maet. Au likajai humungkolu lobumu. Momojimu wahawan ulobumu ulet malegen. Yesu li anil. Maet minkite enimu likajam humungkolu lobume. Bale wahawan di lobumu malegen. Matali hase bay li bilmulo. Li bay li jebot. Bale bukulul jihasut bay li bilmulo. Li bay li jebot. Bukulul jitibetib lon alawku atibemu. Bale inje letitib an. Ban etimu itib an. Anitibol nab di mahlegenamu. Mata ilet liwonom. Bale atubam abonyulommu umulinje. Ban kikish li elwa yolul kanaku. Bukan kuluba kulobmu wahawanolaw wahawmu wan kulobmu mahlegen. Injili lobum li kaja kukumbam humunko ban atubam abonyulommu lakongenom kongen. Ufali sengaku likonol. Kama atubai umai. Jihasutom ban jihasut atubam. Jihasenom mu ban jihasen fof atubam. Yesu li alob kulimaku unku nan alakomu buli kenabu bata esukai li elu fayata temit tan bukanabuku kusenemu buju nyakabu. An ajo kutol mata watu ayola balingulut. Yesu li alanyen anil. Bot min di jow ban fan jinge som. Bale fan jiket ka ho fola ku kolul. Tati li gijow bandinje emmo li jow. Wa bot filemina mu kolo emmo lane jilati gijow tan emmo li jow. Bukulul bukan kata babe li etam. Nje li emitai li bilmulo. Bukulul bukan kata adunae. Inje ilet anata adunaya. Mumujimu li enul fanjiket li hofola wolul. Mata jine nutumu kanaku inje mu anaw ande mimu fanjiket li hofola wolul. Aw ommu ay. Yesu li anir. Anaw andi fin mu mindilo bolianno li hukitumahu. Ibabaj wahwa menge elob molun wahwa menge wan emi li itibumul matawa. Bale anaw abonyulom mu analobe malegen. Ban inje wahawan ijemum li akila wali lobe mu adunai. Kunan mutukon mata atubaw lakwe elobil. Munye Yesu li anim. Nan jommu li jibeten anyolan jiban. Panji has jon inje mu anaw ande mimu. Panji has jon intili kajam humum ko ikanumewa. Bale fanilob wahaw wandatu bawam ali kenom mu bale. Anaw abonyulom mu umulinje. Akatu tombaleom. Matali kane kan nanonan wahaw wasumol mu. Na Yesu ala komu elobay lo munya. Bukan kamenge di kuinen li akila. Munye Yesu li an kusifa ku kainen mu li akila. Jinabu mu li kulimaku kandilo bol mu. Jono sono li malhegen goma ku kumba. Mu ñaw jom mu li jihasum malhegenamu. Ban malhegenamu famu fule nun humi keleto. Li kono. Alo libu bu kolum Abraham jom bam bilutu ling nake. Jila ko Emikel yata an. Bu kaneli onoli fanjifu li humi keleto. Yesu li anin. Li malhegenamu fanilo bol. Anwan akane ka hofo amikel lam ataka hofo. Ban amikel ala kolit butonga bu bata anahanaw ola bot nanona. Bale anyilaw aynaw okla fanala ko li butonga bu bot nanona. Anyilaw aynaw kama afulenul mu li humikele to ban jiful li ho malegen. Li hase en bukulul bu bukolum bata Abraham jom. Bale bukulul jumbuku li hunges min jimukom. Mataji kanut kulimako kandilo bul mu yewinu mu. Inje wahaw wandi jukumuli atubam li lobe. Bale bukulul wahaw wanda atubawul alobul mu jikane mu. Dikon Yesu. Abraham ammu atubawli. Yesu li anin. Kanen mu lon li malhegenamu banyol Abraham jom. Panen jinak jikan lon okila. Bale munye bukulul jumbukuli hunges jamukom. Inje jalobul mu malhegenamu mandi jamum mu yatemit. Ban Abraham okila akanu tulon bukulul. Bale bukulul jinan nab di bakanelamu bata atubawu. Dikon Yesu. Ololi jilet banyin bahasu atubayi. Atuba ano bale jibaji. Atemit. Yesu li ani. Atemit amenumu li malhegen atubawul. Panen jifanyo. Mata li atemit li bilumulo ban akila li mum tate. Ibilumut li kajawam humum ko. Bale akila abunyulom. Ma wawjie jinanumut wahawan ilobul mu mata jilat jijanten hulima hukumba. Atubawul akila ammu saitane ban wahawan atubawul afanmu wojifanmu min jikan. Okila yanno li hukitumahu lafil nami amukabukan. Ala ko imalhegenamu mata malhegen mulet li akila. Ala ko mu emal min lalo lob londa fin mu min ano. Mata okila amala min lam ban okila ammu akubaw ata emal min. Bale inje min di lobul mu malhegenamu mu mujimu jinenu linje. Ay li bokulul ay lo an ikankan ka hofo. No ko mulon malhegen li lobe wo je jinenu linje. An amimu ata atemit. Anajanten kulimaku kata atemit. Bale bokulul injiletu mu bukan kata atemit mu mujimu ijantene li. Usifaku li konol. Jikongut file min jonu mu aw anata samali. Ban buyinum bajakut buju foyi. Yesu li anil. Inje buyinum bajakut buju fotum. Inje kalu ken atubam le miliko. Bale bokulul jiru kenuto. Inje ilet li hunges kasal bot li inje mumum. Baje an ammu hunges ko bot linje ban okila atibemu. Li mahlegenamu fanilobu. An atulmu kulima kukumbam. Le tabil aket maet. Usifaku li konol. Munyeji hase jon kama mahlegen buyinum bajakut buju foyi. Abraham lakete. Uflo fetaku fof kukete. Bale awlon an atulumu kulima kukumbam. Le tabil aket maet. Wa aw filelu hange atubawli Abraham aketumu ban kufulo fetaku kukete fof. Kamalu hine uino li on aw omu ay. Yesu li anil. Isalolo mu inje humumom. Kasala ku unku inti kasal. Atubawam ammu li asalom. An jon mu okila ammu atemitaw ololi. Ban ji hasu tol. Bale inje li hasol. En mu i hasu tol. Li ilako amale min lon bukulu. Bale inje li hasol. Ban li tutu kulima ko kola. Abraham ammu atubaw laba baj isuma huko min atimu aju kunakahu hata ebilay umba. Lajuju kunakahu ban sumosu. Usifaku li konol. Aw ufanolo to baj simit kuygul bale kungen. Li on lujujuk Abraham. Yesu li ani. Li mahegenamu fani lobu. Tum Abraham abuki. Injeto. Liye li kumulukul kuitik bot mingku teko. Bale Yesu li ayolo minaju aku li elufayata atemit. Yesu li ala ko ejo li ajuk anene abuki mafume kugo makukola li kugal lanol konol anahan wa ujie anino ummu li abuki mafume mante kaho folol kujie mante katasi bukola ol. Yesu li ani let kaho folol kujie li afu let fof katasi bukola ol kujie bale la fumfum mante bulokabu bata atemit li bujukumi li akila nantilong meli tikaten lotale ukanal bulokabu bata anaw abunyulummu ehuka inyi lebil nan an aylatumu akan bulok nan emme li adunae inje emmu mawngamu mata adunai. Nan Yesu alabumu lon munya aban li amasen tetam min asiu muhuisamu di kumasaku do tefeken li anga aki kukilaku kata anau afumumu nan akan mu lon munya aban li anol. Ujong ufos buli di hububuahu hangkone mu Siloe. Siloe yoyo mu an abonyi. Malagen nan anaina afumumu ajoe afosomu bulabu bola li hubuahu li alanyumulbo majuka munyeku kinolol di bukana buku kanake kujukolumu oklali kala ku bukana buku wah likon intikele anaina umu anake abahumu min afa bukana buku wah kuke likon lalu akila kabukul ikusheng minkon inti okila bale lelu ake anokoleli akila bale anaina afumelumu li an lale inje fangom munye li kugellenol konol kama bukane kukila kukoli li kujuk anainaw li ani anainaw ankone mu Yesu aneshene mu Luis mu do mulako tafa li angamo akilo mu kukil aban li anum ojo fosbu li Siloe malagenan ijo mo ifos mulom li juk li kugellenol konol bay aninaw mu am anainaw li ani iha sut baylam munye likujetum anainaw afumelumu bata kupalisengaku mban munakahu na Yesu angamu kumasaku kola min anesen muhisamu min akan anainaw ajuk. Hunak hata huyay mumujimu ku falisenga ku fof di ku gelhenol bu kane min ayo kaju di ani langa nga kumasa ku kola min aneshen maluis mujo mula ko tafak lianga mo akano ndukukil bali je fos bulom lijuk munye ku ke di ku falisenga ku liko anay namu akanu mu wahawu abilumulot li atemi matala huso hosol elwayata huyayehu bale ku ke likon kamabu an ahofole aylo akan buhisenum bajahalini lon umbu li baj buneko li buko aw bululobe mata anenew akanimu minujuk li ani lalu aflofet munye kuna hana ku kata kusifa ku kuine nut kana ku anina ummu lafu memfum ban munye lajuka muli mujuli ku honyul sibu ko lawol min ku gellenil konil malegen anina ummu anyolul malegen labuki buk mafume kama bukane minyeli ajuk sibu ko lawol li sonil jihasi li malegen amu jon lalu anyololi ban labuki buk mafume bale jihasut bukane munye li ajuk ban jihasut fofu ay akanol minaju jigelle nol lakana nahan laylo okila humumol akiten mata hukol sibu kola susola silo lobulo munya mata sikoli koli kunahana kukata kusifaku limahleganamu kunahana kukata kusifaku buko bajamole kuban kanaku an anumu Yesu amu afakenaw li kukesolol afu li esukayata kahaku wahawu jimu sibu kola susata anina afu melmu lison jigehlenol lakane anahan laylo akila humumol akiten mata hukol ku fali sagaku li ku honyul bulugut anina afu melmu nin kono ulo malegen hakilatem ololiji hase jon anina umu aho fola li anil noko molon aho fola lam inje ihaso wahwano li hase di fu memfum ba munye lijuka tukulani ku gelhenol kono wala kani bula kani minu juk li anil likitene nuli ban bula kano momin ijuk bale jijante no tok kama wo jeli jifan min jila ngen gijamu bulugut wa jifanye min jila ko fof ku gom kola aw ummu agomaw ata anayna ummu aloli ku gom kata moyis jom jihasa jon atemit lalol lobli moyis fale ana ummu jihasut bayla bilumulo anayna li ani wa haw mo kite ujahalini ko jihasut bayla bilumulo bale inje okila akano momin ijuk lu hasale onal atemit ajantene li ko ho fola buku bale da jantene na turol bandi yakkan wa hawan afanyum ku jamule lu tal kanaku bile baj ake akane anabuki mafume ajuk nokole no mulon male gene ni no mu abil mulot yatem let aylen akan wahowa li konol aw fofu fe amuli ka hofo nan oboki mubo munye lu hin ufany min uli kenoli kolem munyeli ku kesolol afu li elu fayata kahlafu Yesu li ajam kana ku keso anina munye li aju kol li anol aw lui nene li anyolan anina li anol anahan uhebom ayam mu anyolan min inen li yakla Yesu li anol lu jukol anaw alobe mu li aw okilamu anina li anol anahan li nene ban li akuntum hakil Yesu munye Yesu li an li bibil li adunay iye mante batibli bu baj min ka fumu mu ko juk kajuke muli ku fumu ku fali sen ku ke kala ko tomu Yesu li ku jam kulima ku unku li konol wa alo li fop bu kan ka fume jom Yesu li anil ju fumenu mu le ten gi baj ka hofo bale emmu jone ji juke juk ka hofo la ku kolul kulongel li bukulul Yesu li an li ma legi na mu fani lobul an anokin mutumu ikambila ku kata ku kokahu hata ku gelele naku lindangi tom tike alolo anaw mu aku anaja bale anaw anokin mu ikambila ku akila ammu amataw ata ku gelele naku afoyaw ata kambila ku fana babulol gelele naku li ku jantel ku limahu hola li ahon ku gelele naku hola hano han li kaja ku kata ho min afuletum ko tiyam nan ammu akan kofe ku fulul tiyam aban li ajow ayab ko hakil min ku nabul di akila mata ku hase hulima hu hola ku gelele naku let ku nabli an ku hasut bale banku te yolluy. Mata ku hasut kulim hata ajaola. Yesu li alobil bukitanol mabu umbu. Bale kunanu mutu wah lafanya alobil. Yesu li alanyen ani. Li malege namu fani lobu. Inje emu kambila ku kata ko kahu ata ku galalana. Bukana buku fe kabil mu tum inje ibil eku. Ibukan kajak. Bale ku galalana ku jantenuti. Inje emu kambila ku. An anu mu li inje fanafa. Fanai li anoken li afu. Ban fanabaj utinyahu hola. Aku labilabil buat ekuet bale. Jamu di kakajen. Inje li bibil buat min bukana buku kubaj bulongabu. Ban di kubaj bo di malege. Inje emu amatau ajakau. Amatau ajakau anasen bulongabu bola buat li galalana. An amate min kusamol alet li malegen amatau. Ban akilut galalana. Ajuk mu ejangi bujal li ebil. Li atei akat boku galalana ku. Min ejangi bujalai ejokko. Min aji ko di kuyiso. Wahawu wammo di ubaj. Mata anawu amatemu min kusamol busama bu bola bale lay nole. Ay nolot mata ku galalana. Inje emu amatau ajakau. Di hase ku galalana ku kumbam, bang ku galalana ku kumbam ku hasom. Lon atu baw hasom mu ban inje fof li haso. Li isen bulongom bot li ku galalana ku kumbam. Di baje fof ku galalan kake kalet li hoko kahu unku. Lete imat ku galalana ku unku fof. Tan ku janten ku lima humbam min kula ko bu mat bano babaje amata ano. Atu baw la fanyom fany mata li sen bulongabu bumbam bajum li ilanyen iappo. Anuan ailan ajimen bulongabu bumbam. Bale inje humu mom emili inong mindi sen bo. Lilo isen bulongabu bumbam. Ban lilo ilanyen ngapo. Wahawu atu bawam alobumu bindika. Minye kulima ku unku kan Yesu alobumu likuji kusifaku likulanyen kunyakoto kulim. Bukan kamenga libuko likunakon. Ane ina ummu buinom bajakut bujufon. Lawe wel. Kama wa ujie di jomiwol ni bajanten. Bale ka bukulikon. An buinum bajakut bujufoy ailat alop kulimaku unku. Mante buinum bajakut builo bukan kefume kujuk. Munye tangayata kagana ku kata kebebule ku kata elufayata atemit li esukayata Yerusalem li eli. No unnu tangayata kutontaku. Munye Yesu li anakajo li alanyul li hugulubahu hata silasu hata Salomon hamu li elufayata atemit. Kusifa kuli kujo ku buti Yesu min kono. Kama bot minu katoli min jiweto muya bot yoknai noko mulon au ommu afakenau li uloboli malagenamu. Yesu li ani li lobol mo iban bale jininu bulokabu bandikanu memu li kaja ko kata atubam bulol lop mumba bale jininu mata jiletulo ku galalana ku kata bu mata bu mumba ku galalana ku kumbam ku jantene janten hulima hu humba li hasko bandi ku nak ku na bulinji li isen ko bulongabu babane litmu let kubil ku ket ban an letay li alam ko ku ngenom atubam asenum ko mu lahange wa ho fe ban bajut an aylo alamul wax ni kangena ko kata atubaw njeli atubaw an ano jom min ye kusifa ku ikulanyen ku nga puitik bot ku tek Yesu. Yesu li ani ikankan hakilul blok ba menge bajake babil muloli atubaw wa bobu jimu li jomi li jite kom koytik jimuk kusifa ku li kono intimata bakane li bajake bujie li jomi li jite ki koytik jimuk bale mata min ogalmu atemit li mata min awjamu an ojokolo mu atemit. Yesu li ani inti kikish li elwa yolul kanaku inji amangi nawlene bukulul kutemit jom atemit la hon kutemit bukana buku kandasen mu hulima hu hola ban hasale onal anaylat abuj wahawan bakishe la bublob mu inje atubaw ahusom bandi abunyulom li adunay wawam mu li uji li jon li gelegele atemit mataminden mu inje emmu anyilaw atatemit ikanut mu bulokabu bata atubam yakum jinenu bale ikanu mu bulokabu mayet min jinenu mu inje kamali jinen di bulokabu bumbam mante li jihas bandi jinanum kanaku injeli atubaw anano jom lon atubaw li inje humu mom jom mu anano. Munyeli kumit kufan min kujok Yesu bale li afakil. Munye Yesu li alanyan ajo bot kagep kaka kata katungkaku kangkone musulda ajo alako tan sang atungumu kebatise bukan abuku. Bukan kamenge li kujo kutokol bo min kono. Sang akan tubuh hisen bajahli nie. Bale wahaw fe wan alobumu bata adina umu balegen. Bukan kamenge li kuinen to li Yesu. Munyeli baj anaine ake angkunake kon lasal asumute ban li akin li esukay yata betani ban mali li atuyol maluta kukinumu. Mali okila alakomu analaw abele ayumu ehenyai li kota kukata amangenaw ban li anga wala wola min atilko okila alinol lasal asumutumu. Mali bukoli maluta kamu batuyai likubon kujo kon Yesu. Anahan ambuke ano bola tumula somu somute. Nan Yesu ajamu mukul maku unku li an. Sasumuta ku unku kajok mulasal let kasumut katayket. Bale kujo kojok bajum bukana bukuli kujuk. Mayini niamu mata sembasu sata atemit min anyilaw ata atemit abajum liko kasal. Yesu abolat maluta bukoli atuyo mali li lasal. Munye na Yesu ajamu kanaku lasal la sumusemut li afamen akan kunak tuhuba ban alakomu. Fulunto li an kugoma kukola. Ulanyal bot sude. Kugoma kukola li kono. Anahan fiot nang kusifa ku kufanyenmu min kuteki kuite kukumu. Lumetu fanyi min ulan bot. Yesu li ani. Kama inti etu hunakai e baje siwatu kungen di siluba. An ajo moti hunak. Kita jonten mata laju juk mau ngamu mata adunai. Bale an ajo mole huk. Ana jonten mata abajut maunge katalalaul. Nan Yesu alabu mukul maku unku aban li afamen an. Abu kyawla la salla moli moli. Bale bot min di jong idiol. Kugo maku li konol. Anahan noko molon la moli moli panafak. Yesu mata eketa yata lasal lala koy elop. Bale kugo maku li kuino li kon mata ka moli lala koy elop. Munye Yesu li alobil ahant anil. Lasal la keket. Sumun sumna li bokolol mata min de la ko tomu mante li jinen ninje bale ujal bot ban lasal ammu. Munye toma ankone mo mahluba li an ku gom kabuku. Kama olola fof ujoal ukesal limano li anahanaw ololal. Na Yesu ali ngumu li atok lasal bahukeli aban jobaj kunak kubaki. Emu betani bot yok Yerusalem ilo bay 6 km haji. Kusir kamenge likubil bujuko bata maluta bukoli mali mata alinil aketmu. Nan maluta ajamu mukana ku Yesu ummu li ebil li ajo kufam. Bale mali li abah alako li elufay. Maluta li an Yesu. Anahan lakwen mutate alinom lataketen. Bale ni hase en. Maya tunye nolawe hatemit. Wa fan asini wo. Alini fanala nyul li bulong. Li hasen fanala nyul li bulong. Li kuna kausulahu. Nan kakitumu komu kuitumul li eketai. Inje itenu mulemu kaketumule eketai. Inje isenemu bulongabu. An ainen mulinje fanalong mayet mindakete. Ban an along mu bandi ainen linje le tabil aket kale. Luine ne wahawu. Maluta li an Yesu. Anahan ni nene kanaku awo ummu afakinaw anyilo atatemit atimu abil di adunai. Nan maluta alobumu lon munya aban li ajow ahonyul atuyo mali min abuinolol anol. Anahanaw umutate balane ubil. Nan mali ajamumu lon munyaw li ayan aito shap ajow botan Yesu alakomu. No unnu Yesu bano kenulolo li esukei. Okela balonge tan kufamumu buko limaluta. Nan kusifaku kalakomu lelu fay buko limali min kunak kutintimbenol kujukolumu li aito shap afu li kunab li akila. Kunana kuino likon Bot min ajo bata huyakahu ajo alakobo min ahlok. Nan mali alingumu ta Yesu alakomu ajo ajukol li ajo kuntung li kotol bal li anol. Anahan. Ola kwenu mutate alinam latakete. Munye na Yesu ajukumu mali li ahlok. Ban kusifaku kana bulumu li akila fof li kula ko jilok. Li jokolna li golol li buinum. Li agehlenil anin. Bay ji hokol mu li konol. Anahan obel menujuk. Yesu li ahlok. Munye kusifaku li kon. Jijuk bu la fanyolu mu. Tukel kusifaku li kon. Okela jakan mu anina fumu majuk. Ay la tahi la salfo fakitum. Yesu li lanyen cokol nga li ajo bot li huyakahu. Huyakahu ku li huyui. Ban likunga bulankin hamak min kufit kanunu maku kataho. Yesu li ani. Difulen bulankino. Maluta amu alina ata ketau li ano. Anahan. Minye tantuma la fute. Mata minye la baje kuna kubaki ni huyakahu. Kama enuti uinen mu anu jukumainenium mata temit. Mahegen likufulen bulankinahu. Yesu li ateb kukilol ajuke emitai ban li an. Fafa lisali mata min lusonien mu kalaku kumba. Njeli hase en lusonien sonien nanonan kalaku kumbam bale busuka bumbo bagutom mu bujimu lilom mante di kuinen kanako aw ubonyolom. Nan Yesu alobu mulon munya aban li alob butiaan. Lasal ufululalu. Malagan lasal aketenumu li afulul kotaku li kungenaku mabonyele li uhlas. Bula bubola elesa bugubume. Yesu li anil. Gisleh lol ban li jikatol min najo. Kamengel kusifaku kabilumu batamali likujuk wahawan Yesu akanumu likuinen li akila. Baleku kele buko likujo kujuk kupalisiangaku niku hebil wahawan Yesu akanumu. Puhanahu hatelan bay likupalisiangaku likujoj lihuhanahu hamakahu minkon. Bot minuka nabu aneina ummu minakanemu buhisenum pajahaline. Ukatalol mu min anak akan wahawu u bukana buku fe fan kuinin li akila ban katalom fan kubil kuis elufai yata atemit yololal li bukanolal. Akel buku anei kaif alakomu anahanau atelembay emitai iyu li anil. Dinanu mutto wahawa kamajiju kujon koyumul min an ano aket bol Yesu kai no baneli bukana ku fofil fe kuniloy. Kulimaku unku inti kaif humumol anonge min alabuko. Bala emu okila alakoe anahanau ata elembay emitai iyu atemit li alubum li akila kanaku Yesu late aket. Bot kusifaku ban inti bot kusifaku bale Yesu late aket bot fof li banyila bu bata atemit bayi somu bono tanotan min awo genulil akan tintano min kula ko anano munye li hunaka hu umhu kunahana ku kata kusifaku kisinge mu kana ku fanku mu Yesu fahawuji mu Yesu li akat kefu anya ho siang kusifaku li ajonto bot li atama yakoju mu kayina yaku Yesu kay yankone mu efulay ban ajoe ala ko mu likugoma ku kola emu kagana ku kata fakai yeta kusifaku ko bale hene munye bukan kamenge likufulumul lisisukasu kujo bot Yerusalem banum likugileni tung kagana ku kulin munye likula ko honge Yesu emu li elu fayata atemit kula ko likuna ku gelheno kon Bu jinole pan abil pile kagana ku kuhana hu hati elembay likufali sengaku kulo lobkon an ahasmu ban Yesu am li ahebil min kujokol munye nangka gana ku kata fakai yeta kusifaku kusangen mu kunak hutok lihano Yesu li ajo bot betani ban lasal an aiten lumu li eketai akinumu. Likula kolto min maluta akanol ati lasal tolala koe li kabahumu min kuting di Yesu. Minye mali li anga atefai ata ehej yata mahlegen yata bunombe mak aki kota ku kata Yesu ban li anga wala wola min akil ko ehenyai iyu anumuken angkone nal kukanuyo elu fay dan kula ko mu li eshi ngofa akel ku goma ku kata Yesu angkone Sudas Iskariot amuli abil abet Yesu dikungen bukan di an kama wawjie ehenyai yu let ejuleis delem semek min singali sen esukatenai min Sudas Iskariot albu mulong munya inti eni sen mante okila ainole mata bukan aku kagaimu bale mata lakangkan aku akila anake aken abotau atas dalam masu ban li anaka nga wahawan kunake ku kandung bale Yesu li an bukaton lakangkan lo munya bot billi hunakahu nandem mo li hoki pan jibaj nanonan esukaten li bukulun bale inje et ila ko li bukulun nanonan. Busukuba mak bata kusuip libu jam kana ku Yesu ummu Betani bukan abu kuli kujo bot inti mata Yesu bale aji bale fof bot bajuk lasal an Yesu ay telumulumu li ekatai kuhana hu hati lembay lu singen bot jamuk lasal fof mata okela ajimu kusif kamenge li kufuli buko min kuinen li Yesu diling hunak hukaten busukuba mak babilumu bot kagana ku kata pakai yata kusifaku libu jam kana ku Yesu ummu li ebil bot Yerusalem diku bajule kun min ku joku famli akla diku naku wolen butia kon Hosanna usalala temi atemi tajo sunien anawabilu muli kaja ku kata mangenau atemi tajo sunien eyu ata Israel. Yesu li aju kuto asum anyilo li alembo li akila lon baki selabu bulo bumu sakolul bokulu jata sio ujuke ayo oli umu li ebin malembole li hubuk kata asum alem na onu kugoma kukola kupanenu kunanu wahawa bajunu balai na Yesu ajomu bot li emitai imaineniamu molalu di kuai lokon baki selabu bulolop mata wahau u buyali akila ban kukangkan wahau wan bulobumu botil akila bukana buku fe kala kotomu na Yesu ahonyumu lasan afulu li huyakahu min aitano lieketai kukitten wahau wan kujukumu mumujimu busuke bu libubil bufam li akila mata bujanjam kon Yesu lakangkan buhisenum baja halimnya munye ku pali sengaku ikuna kono Enti jujuke uila tal to wahoa esukefe ejoe enab li akila. Munyeli baj bukan kata Giles li bukana buku kabilu mu Yerusalem kamanena ku kata temit lihunakahu hata kaganaku. Likujo ku ko Philip amu anata Betsaida li etama eta Galile min kono. Anahan jifanye menjijuk Yesu. Philip li ajo alob mo andele min kujo buko kuduba kujo kulob mo Yesu. Yesu li anil. Munye ewatuay ilingulo tan anyolan ammo li abinkeni. Mahlegenamu fanilobu. Ukol hata edem feteng hulo tumuli etam min hukajen. Panghula koto baleho. Baleho kajen mu min hulila ho hata ho huyeul. Anghubuko kukol kamenge. An afanyumu bulongabu bola. Letabaj bulongabu babanilitumu. Bale an alu kenutumu bulongabu bola li adunaiye. Tanaken bo botu yok li bulongabu babanilitumu. An afanyumu mindalok bot linge. Anaumu late anabul linge. Bajum tandemmu li ilako. Alokau umbem fof li alakoto. An alokmu bot li inge. Panabaj kasal hakil atubaom. Yesu li afamen an. Munye yalom etekinga. Wa li lelop en fili bafa. Ufakenom li silamasu sammu li sibajom li ewatuay iye. Bale silamasu unsu sata ewatuay iye sijimu libit. Bafa his maineniamu matakajaku koli. Munye hulim li hujami li emitai hane. His maineniamu matako. Ban fanelanyen his maineniamu matako. Musko bubala kotomu balle bujam hulimahu libon. Lelukael hufalajaj. Kabuku likon. Amalaka alobeli akila. Bale Yesu li anil. Hulimahu umhu kulobuti bot linge. Bale bot li bukulun. Munye emmu tangai nan atemit ammu li atib adunai iya. Munye saitane ammu anahana ata adunai bot mindake soli afutiel. Inje nan emmu li ihlalu muli letam kan inya kolul bukana buku fe bot linge. Likune maku unku Yesu ahisumu bu lami li aket eno. Musukabu li bono. Janjamo halo bimu li elibele yeta elwai yolo li kanaku Krista fan along bot nanonan. Munye li kan bu aw li on anyolan late alalumuli li etam kama anyolan ummu akla ammu ay. Yesu li anil. Mau ngamu mulonge li mono li bukulul. Bale let mula ko li bukulul fiyo. Jinab li butina bu bolul munye nan jilong mu li jibaj mau ngamu. Jakumbil elimay egobul. Mata ana jumelelim ahasut bayla jebot. Jinen li anaw ammu mau ngamu munye nan jilong mu li jibaj mo mante li jila ko bukan kata maunge. Nan Yesu alabumu lon munya aban li ajo ayolo lo yil. Mayat min Yesu akanumu hisenum wa menge wajahalin hakilin kusifaku kuinelu li akla. Bajum limahu han esai alabumu ammu aprofet li hobaj. Esai lansan. Amangel ay aynene li bawale labu. Ay amangenaw ahisumu semba sola. Wahaw jimu kuilat kuinen. Ban esai li amitalanyan alop wahaw wajimu bukana buku umbuku kuilat kuinen an. Atemit lammi bimi kukil. Ban li akanil kulal uyinum bajum li kujikati li kukilil. Li kunanumati li uyinumil jakumbil kutiwul kulenyut bot bumbom min ifakenil. Esai lalo loblon munya matala jujuk mainine mu mata Yesu ban li alob mola. Bale li baj li kunahana ku kata kusifaku umumi kamenge li buko kainene li Yesu. Bale ko pali senga ku di kuji kainene mu li Yesu ku kanyenut kulob mo hakil esu kayfa. Jakumbil ku fulenil li elufayata kalaku. Mata ku fampan kasalaku kan bukan abuku kusalayilmu hang kata atemit. Yesu li alobutia an. An aynin mu li inje intili inje bale laynene bale laynenen fof li anaw abunyulom mu an aju ko mu anaw abunyulom mu fof lajuke inje amu mawngamu li bibil li adunay bajum an aynin mu li inje let alako li elim an ajamu mu kulima ku kumbam ban anabut liko inti inje emmu li itibol mata inje ibilut bot katib adunay bale bot kafaken yo an ahoyom mu bandi ahoy bayab kulima ku kumbam tabaje atiba kulima hu han ilobul mu hohom mu hobil hutibol li hunaka hubel mu mata kulima ku kandi lobul mu kubil mulot linje bale li atubaw abonyulom mu kubil mulo lalo bolob okila humumol wahaw wande timu ilob li wan etimu ili ken bukana buku ban li hase en kulima hu handalo bemu kakan usenesen bukana buku bulong babanelit moyemu wahaw fe wandi lobemu li lobe lobuwo lon atubaw anomu ilobuwo. Nye lihunaka hu husolahu tumfa kayata kusifa ku eling Yesu bahase an ewatu elinge nan amuli afu li adunai iye min ajo bot bata atubaw lafin min afanye kayne nu muli akila kam muli adunai ban li afanyil boyok li kuban mahu. Yesu bukoli kugoma kukola likula ko hutin ketimel kama saitane akila bakane aban dibuin mabubata sudas amu anyilau ata Simon Iskariot kaino kata kabet Yesu dikungen bukan. Yesu humumol hasean atemit lakakat wahaufe dikungenol ban li atemit labilmulo ban fof fan alañ bot bata atemit. Munye likula ko hotinyahu li ayto afulen kajufuwa ku kola awalen min ajo anga elesa alalo. Nan alalo mu aban li angamal ayongen likatew bal li atung afos kota ku kata kugoma ku kola balli anga elesai yan alalomu min atilko. Munye nanalimu li Simon Fiel li anol. Anahan, au potuni foson kosh. Yesu li anol. Wahaw wandi kane muliwo uilatu haswo munye. Bale, tanu bil unan muo bil nake. Ka min kane le tu foson kot. Yesu li anol. Ifosutimu kot. Le tu ili ubajwa hoa li inge. Simon Fiel li anol. Anahan, kamaja kumu foson kotu bale. Ofosu fo kungenaku lihukuo. Yesu li anol. An afoso yaban jokutol min alanyen afoso. Mante kotol bale late alanyen afoso. Mata le fufu kis fofol fe. Bokulul ji fufu kis. Bale inti bokulul fofol fe. Yesu la haseli mahleganamu anau amu le abetol li kungen bukan. Mumujimu li an. Inti bukulu fofol fe jifule kis. Nan Yesu afosmu kota ku kata kugoma ku aban. Li alanyen akano kanya ku kola ban. Li alany ajo abah bot hutin. Munye li anin. Jinanume wahawan ikanul mu. Jihonyam hony alikena. Jihonyam fof anahan. Ban legen jikonge. Mata inje alikena. Inje anahan. Kama inje ammu anahanaw li ali kenaw ifosul mu kot bukulul fof jote ji foso kot li malhegenamu li kankan lomunya mindi hisu banum bukulul fof ijinak jikan lon inje ikanul mu li malhegenamu fanilobu aloka ahangut anahanaw ola ban an kubonye ahangut anaw abonyol mu munye emu jihase wahawu awlul bukulu bakane wo lon ihisulomu ilobut iya di bukulul foful fe lihase bukana buku kandi lusumu bale hulima hunhe alobimu di bakishelabu hote hubaj anmu anaw anjina ke jiti nyummu dindano latiyolo atikom fan ilobul mo munye ikatto tum wahawu uling bilum eno na wommu uling di jinen jon inje en mu anawo andemmu di mahlegenamu fanilobul an ayabu mu bola an andi bonye inje humu mom fof layabe bola ban an ayabu mu bola anaw abonyulom mu fof layabe bola. Nan Yesu alobu mu kulima kunku li golol li buinunga li an. Li mahlegenamu fanilobul akeli bukulul fana betom li kungen bukan. Kugomaku likuna kujulo mataku hasut ay Yesu alobe li akila. Akeli kugomaku an Yesu afanyumunga lababah ako Yesu tan kulako mu hutinyahu. Simon fiek li ayitol kangen min anol agallen Yesu ay lalobe li akila. Agomaw mahlagen li atingko ahang makoj bagi ngabu bata Yesu min agallenol anol. Anahan kama ay lobe li akila. Yesu li anol. Bot min iyoken munshulahu hata humbuluhu li bajikabu bata buin jayabu anawo andemu li isenho akilamu. Munye Yesu li anga humunsulahu ayoken li bajikabu ban li asenho Sudas ata Simon Iskariot. Nan Sudas angamu humunsulahu ummu hata humbuluhu saitane li ajufuol. Munye Yesu li ano wahawan ommu li ukan worship. Anuan li bukana buku kala kotomu hutinyahu ana numut wa ujie Yesu ri alobulon munya emu Sudas akene abotau atasi dalamasu ukeri kugomaku likuna kuin likon Yesu lano san ajo anomu wahawan jokil muliwa botri kaganaku mante fof lano san asen wah uke kagaimu malagen Sudas li anga humunsulahu hata humbuluahu aban li ayan ajo afu to bajone. Nan Sudas afumu Yesu li an munye mayinenia mata anyolan mujuki min mayinenia mata atemit mujuki li akila noko mulon mayinenia mu mata atemit mujuki juk li anyolan atemit fof fanakan mayinenia mu mata anyolan mujuki li akila humumol ban fanakan mu mujuki munye. Banyolom ilet li ila koli bukulul fio famban li jingeson ale bot mindilo bul minye wahawandi lob mu kusuif kabuku let ji ligi jow ta ninje emmu li ijow. Bot min isenul hulim hunko jibolio jote jibolio loni nje fof iboliwul mu jiboliwo mu bukana buku fe fanko haskon bukulul kugom kumbam jom. Simon fiel li agallen Yesu anol anahan kama bay lu jebot Yesu li anol wilat una bulli inje munye bot ban ijoy mu bot bale fan bil fio li una bulli inje fiel li anol. Anahan kama wewje ilati nabli aw munye tanemme lilo iket humum holi. Yesu li ano di mahlegeni luilo usen bulongi mata inji iji mahlegenamu fani lobi manoman fanu siang nyono nyehaji on lu hasong has tum kain kulok. Jakum jina jinen li atemit li jinen fof li inje baje ufitwa menge li elufayata atubaum letenut mumo fani lobenul bot mindi jow ikan kulako ikatto bot libukulul nan emmu ijow ikan kulako bot libukulul iban fanila nyul ingalul ijuetum bajum bukulul humumul fof li jilako tan ninje emmu li ilako ban jihase butinabu bajo mu bot ban inje emmu li ijow. Toma li an Yesu anahan alolu jihasut bay aw ujoe bot bu etekan li jihas butinabu. Yesu li anol inje emmu butinabu li mahlegenamu li bulongabu an aylat ajo bata atubaw okila bajumut li inje jihasom mu fan jihas fof atubaw bale munye jihasol ban jijukol. Philip li anol amangen uhisoli atubaw momu fitoli. Yesu li anol fiyenga nan emili bokolol uhasol tom bot munye Philip an ajukom mu atubaw lajuke kama bu kane li on uhisoli atubaw kama uinenut kanaku inje ummu li atubaw ban atubaw ummu li inje uli makukandi lobol mu kubil mut li inje umumom bale atubaw ammu li inje okila humumol akane bulokol jinen linje min dilo bol mu kanaku inje ummu li atubaw ban atubaw ummu li inje let mumo kamali jinen mata wahaw wandi kan mu uji li mahlegenamu fani lobol an aynin mu li inje kanakan fof wahaw wandi kan mu kanay li fof akan wah wahangto mata inje bot min dijow bata atubaw ban wahawa wanjom mu li jilaw li kajaku kumbam fani kanu bajum anyilaw li ahis mayine niamu mata atubaw jilaw mu wax di kajaku kumbam fani kanu wo noko mulon ji fañom fañ fan jinab di kulimako kandi lobol mu inje fani law atubaw indasenol anatena ake min ala koli bukulol bot nanona anatena umu okila amu buinumabu bahise mu bukana buku mahlegenam bukana buku kata adunai kuila tol kuya mata kujukutol ban kuhasutol bale bukulol jihasol mata ummu tetiwul ban ummu li bukulol leti katol li husukatene anila nyul ila koli bukulol let fiyo min bukana buku kata adunai kujukatiyo bale bukulol fanji jukom mata inje ummu li bolong ban bukulol fof fanjilong nang huna kahu umhu hommo huling fanji hat jon inje ummu li atubawum ban bukulol jumbukuli inje lon inje emmo li bukulol anangamu kulimaku kumbam akan li buinu mol ban li along lon kulob mu ana ummu afanyom mu atubawum fana fany anowan afanyom inje humu mom fani fanyol ban fani kanol minda hasos. Sudas abutimu li Sudas Iskariot li agel Yesu anol anahan kama bukane loti ukan minji hasi ban letukan min bukana bukata adunai ku hasi. Yesu li anol an afanyom mu ananga kulima humbam akan li buinu mol ban li along lon hulob mu an akan momu atubam fana fanyol njeli atubam fanjibil bola min jikin bo an afanyu tom mu letanga kulima kukumbam akan di buinu mol min dalong lon kulob mu ban hulimahu hanji jammu hubil mutlinji baleli atubam abunyulom mu hubil mulo li lobu lobu hawu munye nandi long me li eno li bokolol anatenaw ammu buinu mabu bana babu banda tubaw ammu li abunyul li kaja kukumbam fan buli kenul wahaw fe bandi wahlenul wahaw fe wandi lobol mu bot mindi katol kasumay kukumbam lemi li ikatol leti senul ko lon adunay esene komu jakum jina ban jakum jikuli gijanjam indenol mu bot mindi jong ban fanila ñul ila ko li bokolol noko mulon di fañom fañ jote ji baj suma huko mata min emmuli ijow bot bata atubaw lahango di lobo lob mo munye ikiben tum wahaw uli banum na womuli uling di jinen let ilan ilo bunga di bokolol mata saytane amu anahanaw ata adunai umulebe aylat linge wahowa. Bale Adonai yote ehas yon li fam fañ atubaw ban waxaw wan ikane mu wo atubaw anom mu ikan. Jito ufulal tate. Inje emu bubinya bu bata malegen. Atubawam okila amu alokao ata ubinyo. Pana falen hulun hanohan hamilinje habukut mutinyai. Pana tengen hulun hanohan habuke mutinyai manteli huhang mabuk. Kulimaku kandilo bulmu kuyane ku tengen ketela lewul kuban. Jila ko linje lo ninje humumom emu libukulul. Lon hulun duhilatumu hubaj mutinyai baleho hobako tutuli bubiñ. Mo fof bukulul jilatumu jibaj e bukolum bukulul balet li inje. Inje emu bubiñebu bukulul li jomi kulundako. An ala ko muli inje ban inje li ila ko li akila ana baj e bukolum yamenge. Mata jilat jikan wa hoa inje balam benutu. An ala ko tumuli inje ana bete nitiyeng lon hulun mindasay. Kulundako kasay mu fanku omeni beten li sambun min kusulu. Jila ko muli inje ban kulima kukumbam li kula ko li uyinu mul jilaw mu wa hoa fan jifanye fan jibaju mayni niemu mata atubam fan mujuki bukulul babaje e bukolum yamenge njihis kanaku bukulul kubom kumbam jom lon atubaw afanyom mu mo fof li fanyul mu jila ko li huboliyahu humbam jitul mu kulima kukumbam fan jila ko li huboliyahu humbam lon inje humu mom itul mu kulima ko kata atubam min eno li huboliyahu ola. Yesu li afamen an li lobulo waxawu mante suma hu koy yumbam li ela ko li bukulul nde suma hu koy yolol eluk halli kulima hu humbam fohom mu unte jiboliwo loni njefu mu mom iboliwul mu bajut an huboliwol ko hange hata anasene bulongol bot li kubukewo jikan mu waxawandi lobul mu kubukewam jom letimit i honyul kuloka mata aloka ahasilit wahawan anahanaw ola akanemu li honyu hony kubukeom mata likanu kan min jihas wahaw fe mandili kenulomu li atubam let bukulul ihlusom bale inje ihlusul ban inje ikanul to mata min jijow min jibaj ebukolum yami li efioto bajum wahowa wanjom mu li jihlaw atubam li kajaku kumbam li asenulwo wahawan emoli ilobul womu jiboliwo. Yesu li afamen an bukana buku kata Adonai kulatul mu jihas kanaku inje kujande kulat jila kuen mu bukan kata Adonai bukana buku kata yo fan kufanyenu mata minjomi mu bukan kata Adonai bale jilet bukan kata Adonai matali Adonai lusumulul ifulen memujimu bukana buku kata Adonai dikulatu jiwai lo hulimahu handi lo bulmu enu aloka ahangut anahanaw ola kushoshom mu fan kushoshul fof kungam mu hulimahu humbam kukan li uinumil min kulong lon hulob mu fan kunga holul fof kukan li uinumil min kulong lon hulob mu bale fan kukanu lo hawu fe mata inji mata ku hasut anaw abonyulom mu ibilenut mu min di lob li buko let ku bajen butila mata ho fola wolil uji bale munye ku bajut wa huwa mili uko ngenil ho fola woli an alatom mu atubam fof alate let ku bajen butila bataka ho fo inje bakane nut hakilil bulokabu ban ake abuto akanu lelut mu bale munye ku juke bulokabu bumbam ban de kulatom le kulatu fof atubam bale wa hawu woti soti ubaj bajum hulima ho hakishimu li elwai li ubaj hanmu kulaton lat mai anat tenaw fanabil okila ammo buinumabu bahise mu bukanabuko alegenamu babilum moli atubaw fani bo nyumululo fatatubaw ban okila humumol hanalo bukanabuko mumba ban bukulul fof anjilo bukanabuko mumba mata nanditung mu blokabu bumbam bot munye bukulul jumbukuli inje ilobulob kulimaku unku jakum jibil jikatbo kayinina ku kolul fan ku kesolul jifu li silu fasu satakalako ban fof e wato ay faniling nambuka nabuku kammu kumukul komuli kuy nolli kon ku kankan wax wajake bot li atemi ban fan ku kan mo mata ku hasut atubaw ku hasutom fof ilobulob mo ikatto bajum nan tangay iyu muli elin jiway lo jon dilo bennu lob mo ilo butul mo yanno li hukitumahu matali bukulul li la koy bale munye. Bot min ijow bot bata anaw abonyulomu. Ban anuan libukulul ahinut ageh lenom anum. Kama bay lu jebot bale min ilobul momu wahawu ujimu lijiyeno. Bale bot min dilobul malegen. Ange majak bot libukulul min inje ijow. Mata ijow tumu anaktenaw letabil alako libukulul. Bale ijow mu fani bonyulul o. Ban nan amu li abil. Ana his bukana buku kata adunai kanaku min kujok mu kahofo li wahawan kujok mu lon usosol li min kuinom mu matabati babu bata atemit intimo kuguho guho min kujok mu kahofo intimo mata kuininut li inji wahawan kujok mu lon usosol intimo mata bot min ijong bot bata atubam ban leti jilanyen jijukom min kuinom mu matabati babu bata atemit intimo mata saitane amu anahanaw ata adunai ye latibi aban libajene kulim kamenge kande ten ilobul bale let ji li jinga kofe munye jikan li uinumul mata ko hangu hang sembe nan buinu mabu bahise mu bukana buku malegena mu bommu li bubel tan bukanul jihas malegena mu fofu mofe let bulubum li kajaw katabo humumbo bale tan bulobul wahaw fe wan bujamumu ban li bu hebul wahaw wammu li ubil ubay buinu mabu fan bu his bukana buku maininiamu mumbam mata fan bungalum li inje kulimako kambommo li bulobul wah fe wanda tubam abaje mumbam fof mumujimu li eno buinu mabu fan bungalum li inje wahaw wambommo li bulobul munye leti jilanyen jijukom ban leti fiyo li jilanyen jijukom munye ku keri ku goma ku kola li ku geleno kon kama wala fanye alobolal minanumu munye leti jilanyen jijukom ba leti fiyo li jilanyen jijukom li minano la mu fof bot mini jow batatu bab ku goma ku li kulanyen kon kamalet fiyo yan alob mu yoyom muwa o hasutal wala fanye alob Yesu li ahas an ku goma ku ku fam min ku gelhenor hulim li anil ilobolob enul munye leti jilanyen jijukom ban leti fiyo li jilanyen jijukom wa kulima kunku jigel henole mu matako mahlegena mu ani ilobul fan jilhok ban li jigamo bale bukana buku kata adunai buko pankula ko li isuma huku fan jiyeno bale kayeno laku kolul pankulañ kulako isuma huku nan anale ahalete aje bot kanoken abaje baj buyna bemek matatangol yata silam elinge bale nan amuli afulul li anyil li amojen silama su sola mata fana baj isuma huku mata dinda baj mu anyil mo fofu bokulul jommo mu nye ikayeno bale fanila nyen ijukul minde suma huku elako li bokulul ban an let ay li afulen yo li bokulul nam huna kahu hommu li huling let jigel lenom wa howa mahlegena mu fanilobu jilaw mu wax atubaw kaja ku kumbam anasenul wo bot mu nye jilaw lu wax di kaja ku kumbam jilaw ban fan jibaj mante jibaj suma huku xalli di lobul lob waxawu fe li bukitenol tangay iyu lebin nan etutumu nga bukitenolum min ilob li bukulul bale fanilobul mata atubaw ihan nang huna ka hunhu hommu huling fan jilaw atubaw kaja ku kumbam bale enutumu inje humumom emili ihlawol bot li bukulul mata atubaw humumol la fañu fañ mata min jifañom mu bandi jinen kana kuli atemit li fulumulo li atubaw li fulumulo min ibil bot li adunai munye bot min ifu li adunai min di lañ bot bata atubaw goma ku kola li konol munyelu lobe uhan ungalu tu bukitenolum minulob munye ji hase jon awlu hase wa hawf ban jokkuti min ana gelleni wa mamujimu jine ne kana ku li atemitul fulumulo Yesu li anil munye jikite jinen ehe wata in yilebin ban efin min elingulo eban nan kommo e ku kanu ji so anwan li ajo bot bola min ji katomto balew bale li mahlegena mu ilet balew ata atu baw ummu linji di lobulob lon mu nya mante li jibajum kasumay li inje fan jilam nga li adunay bale sakulul inje li hehek adunay nan Yesu alobu mulon mu nya aban li ateb ku kilol ajongo li amitay ban li an Fafa e watu ay elini. Munye uhis maineniamu mata anyoli mante anyoli li ahis fof maineniamu moli. Mata luseno sen kayle li bukana buku fe mante li asen bulonga bu babane litumu bukana buku fe kando senol mu bulonga bu babane litumu bobom mu min ku hasi aw amimu atemit anolaw atamalegen li ku has fof Yesu Krista andu bonyulomu li hihis maineniamu moli li etamay li kane iban buloka bu bandu senom mu kakan. Fafa munye ukan min ibaj mainini hakili maininiamu mandi bajian mu hakili tum adunai ebaj li kankan bukana buku kandungal mulumu di adunai usenom min ku has kaja ku koli aw ukilenin li usenomil ban ku nganga hulima hu holi kukan di uinumil min kulong lon hulob mu munye ku hase kon wahaw fe bandu senom mu li aw ubinume mata li seni sen kulima ku kandu senom mu ban kuya yabko ku hase li mahegena mu kon injeli aw li fulmulu ban kuininen kon aw ubonyulom li laye bot li buko ilawut bot li adunai bale bot li bukana buku kandu senom mu mata aw kili wahaw wandi baju mufe woli ban wahaw wan aw baju mufe wumba ban mayniniya mu mumbam mu hisi his li buko inje ilet munye li adunai bale buko kumbuko li adunai inje bot min dibil boli atuba anabe u foyil li sembasu sata kajaku kol kajaku kandu senom mu bajum ikula ko anano lon awli inje o mamu anano nandila ko muli buko li sembasu sata kajaku koli li foyumi kajaku kandu senom mu li foyi foy ban bajut andi buko ajimi anawo afin mu indati ajim akila bale ajimu mu min kan lon baki shilabu mulobu mu bale munye bot min dibil boli ban kulima ko kandilobe me munye nan ilongu me li adunai ilo lob ko bajum di ko baj suman sumay yumbam li boko humumil e suman sum halli inje li seni sen hulima ho holi bale adunai li elatir mata kulet bukan kata adunai lon inje humumom ilet mu an ata adunai ilawti mata min di fulenil di adunai bale min ufoyil di majakutam kulet bukan kata adunai lon inje humumom ilet mu an ata adunai ujum lima legenamu min dukanil kulako bukan kanabe kulima huhuya ommu legenamu di bonyi bonyi di adunai lon aw humumi ubonyom mu di adunai li senolo fofom fe bot li aw mata buko kuji bajum buko fof li kusenolo di mahlegen bot li aw ilawut bot li buko baleyi bale fof bot li kamimu li ko bil kuinen dinje mata bawale labu bolil buji ilay mante buko fofil fe li kula ko an ano fafa ujo kula ko anano li alola lon fof aw ommu li inje li emilia ujo kula ko an ano bajum adunay li eynin kanako aw ubonyulo li seni sen mayininiamu mandu senom mu bajum li kula ko an ano lon aw li inje o mamu an ano min inje emimu an ano li buko aw li omi an ano li inje bajum li kula ko li mahlegenamu anano min adunay e hasumto kanako aw ubonyulom ban lu fañil fañ lon du fañom mu fafa aw usenomi ban li fañe tandem mu li ibil ilako li kula ko to fof li inje bajum li kujuk mayininiamu mumba mayininiamu mandu senom mu matalu fañom fañ tum adunay e joli fafa aw jasol mu adunay e hasuti bale inje li hasi ban umbuke ko hase kon aw ubonyulom ikane kan min ko has kaja ko koli ban ani lañen ikanil min ko hasi bajum uboliya hu handu bajum mu li inje li hula ko li buko ban inje humu mom li ila ko li buko nan Yesu ahlaw mu lon munya aban li ajo li kugoma ku kolalo bot kalimben kaka kata kayelena ku kankone mu sedulon nan kuli mu Yesu li anoken li kugoma ku kolalo li etol yala koto Sudas amuli adak Yesu li kungan bukan laha has fo tinatu untu mata Yesu la bela bito nyamenge kugoma ku kolalo mu Yesudas li anga humim hata kusolali li hata kufoya kan huhana huhate elembai di kufali senga ku kusenol min kujo bot bata etolay ujung koko kene di sihitun di kulanyan. Yesu ahasumu wahaufe wamuli ubajol ke ajo kufam minagehlenil ani ay jingeselo. Yesu ate sukata Nasaret jingeselo. Sudas amuli abet Yesu li kungenil to fof laytoeli buko. Yesu li anil injemu. Nan Yesu anil mu injemu di kulan kusela ban li kulotetam. Munye Yesu li alanyan agelhenil anil ay jingeselo li kono. Yesu ate sukata Nasaret jingeselo. Yesu li anil lilo benul lobu enul inje emu Yesu noko mulon inje jingese linje kamaliji kat umbuku minkujo. Munyo hulimahu hani Yesu alobnomu ubajumu hanumu fafa bajut an ibukanabuku kan usanomu ajime. Munye Simon Fiel aken mu ikundu di aholuya atek kanwaku kudilaku kata alokau ata anahana wa atelambai afale alokau ummu kajao malikis. Bale Yesu di an Fiel uhone kundu ayali wa kamalu ino ino li on leti hop ejungkai yata silamasu yanda tuba masenomu. Humimahu hata esolaliai botli anahana olil likufoya buku kata kusifaku likujoku Yesu ban likujankol likujan kujetum Yesu bataan an Kaif ayabumu anyolol Kaif alakomu emitai iyu anahana ata elembai Kaif okila asabumu kunahana ku kata kusifaku ani hange majak min anano aket botli Yesu Kaifa. Simon Fiel li agom ake li kunab li Yesu alambau amakau lahahas agoma ummu mulimuji li anoken limano li Yesu li ekakai yata elufai yata anahanau ata elambai. Bale Fiel okila li aito tiang kambilaku agomau an alambau amakau ahasumu li afulul abil alob li analau afoyamu kambilaku min akat Fiel minanoken. Munye agololau afoyamu kambilaku li agehlen Fiel ano kama aw fof kele ulet akeli ku goma ku kata anayna umu. Fiel li ano ah intingi emu jobi jobi kulo kabuku liku foya buku liku tikwen sambun min kula ko kayinyo. Fiel to fof lala koeli buko min ala ko kayinyo. Munye anahana ate elembay li agehlen no Yesu mata ku goma ku kola li mata bali kenala bu bola. Yesu li anol lilo lob ihant hakil isu kayfe dinanak iliken bukana buku isiru fasu satakahlaku di hindo elu fay yata atemit dan kusuifa ku fe wogemu ban bajutuwa wandi lobeli huyolo kama wowje li ugel nom lom mu ñaw ugel len bukana buku kajanten mu waha wandi lobil mu waha se jak waha wandi lobu mu. Nan Yesu alabu mu kulimaku unku akel ku foyaku alakoto li abil atekol ehejen ban li anol munyolom mu ulap anahana wata elembai. Yesu li anol noko mulon li lolobi kajen du hebom tay li kajen mu bale noko mulon li lolobi jak wo jelu tekom. Munye an li alob min ku jetum Yesu majenkamu batakaif ammu anahana ata elembai no unnu Simon Fiel okla li alakoto kay nyaku li konol aw kele fof ulet akele ku goma ku kata anayno umu. Bale Fiel li asheng min anol ah intingi akele kuloka buku kata anahanau ata elembai ala koe an ata anau an Fiel afalen mu kanu li anol kama inti aw lijukumo li etolai li Yesu lo. Fiel li amitaseng no unnu kain kuyan kuhok. And at once a rooster crowed. Fulunta likungalum Yesu bata Kaif kuje tum bot bata elufayata agubale nelaw yan no libu jombik bale kunahana ku kata kusifaku kuna kenut li elufay yakumbil kusiko mante likui likuting kutinyahu hata fakai wahau jimu agubale nelaw filat li afulul atokiftia alimu ya agehlenil ani. Kama wa anayinau ummu akane wajimu liji lofol li konor kane nu mu lon alet ana jakut leten jingalu lol jiseni filat li ani jingalol bukulu humumul jijow jitib lon elway yolul elobumu kusifaku li konol jibajut kakanyen min ololi humumoli jituk min jemukan munyo hulimahu han Yesu alobumu min ahis eket bu latimu aket humimuli hubaj munyo filat li alanyen ajow anoken li elu fay bal li ahonyul Yesu min agellenol anol. Kama aw omu ayew atakusuifaku mante aw humumi uyinole min ugelle nom lon munya mante ku ke kulobimo ku ya linje filat li anol wa kama inje asuifulam bukana buku kata esukai yoli bukuna hana buku kata elembay kubetili kungenom kama walu kane Yesu li anol jiyeju jumbam jilet jata adunai iye jiyeju jumbam jilakwen mu jata adunai iye kuloka ku kumbam kanen kuti jakumbil ku betom li kungen kata kuna hana buku kata suifaku bale iye jujumbam jilet jata adunai iye munye filat li anol kama ayilom Yesu li anol lula bulomo aw humumi inje ayi ni buki buk ban li ibil li adunai bot elob bukana buku matamah legenamu an amimu atamah legenamu panajanten hulimahu humbam filat li agehlen Yesu anol kama mahlegenamu pomo musumwa. Nan filat alobumu kulimakunku aban li alanya na fulul ajo atof tiang kusifaku min ani inje ijukut li akela butila banakane bami li bujiom li ihlofol. Bale emu jone onson ikaganogan katafakai yolul ikatenulul an akole mante jifanye min ikatenulul ayew atakusuifaku munye dikulob butia kon maet intokila balo katenul balabas mban balabasa ummu an ajakut. Minye filat li alop mingku nga Yesu ku jetum ku joku nga ku kalwas mingku teko minye ku solali aku li ku hes ku gola kata ubuja ku kan e jambi ku kanol li hukou ban li ku kanol ku jufa hajunke minye ku na ku joku kojol lin kono Isafi ayew ataku sifaku ban li ku tekol si hejel filat li alanya na fultiel min an kusifaku. Fan jijanten botu mini fulenulol tiel min jihas jon ijukut li akela butila ban akane bate bujiom li ilofol. Malagen Yesu li afulul makanoe e jambiya yata bajengkuna bu di hujufahu hajunkahu filat li ani anayinaw umme balena huhanahu hate elambai li kufoyaku kuje kujukolumu di kulob butiako ubangon le kulwa ubangon le kulwa. Filat li ani jingalol bukulul humumul jijow jibang li ekulwa inje ijukut li akela butila banoban bate bujiom li ilofol kusifaku li kono olu li jibaje elwa ban lon elway iyu elabumu Yesu la te aket matalane okela anyol atemit. Nan filat ajamumu kulimaku ungku di ahang makuli. Filat li alanyen ajo anoken li keyeku ban li an Yesu. Kama au bayru fulumula. Bale Yesu abagutol. Munye filat li anol. Wah, ulet li ubagom. Kama uhasut on li baje sembe sata kakateni. Li sata kabangi li ekulua. Yesu li anol. Ubajut sembe sano san linje sebuti di sanda temit asinumulimu atiemitai. Mumujumu anau abetommu ikungeni lahangi mabaj butila. Nan filat aje ajamumu kulimaku ungku aban li ala ko honges butin min akaten Yesu. Baleku sifaku li kulo butia kon. Ufak ukatenmu anaina ummu ulet abuke ata ayau amaku. An ajokolo mu ayi ana ummu ala tola ata ayau amaku. Munyena filat ajamumu kulimaku ungku li alop min kufuletum Yesu tiang ban li ajo abah li ebahumai yata bati babu tangkonemu kunyum bugisa kanemu gabata li elobayata kusifaku. No unu lihunakahu hakibbenmu hata kaganaku kata fakai yata kusifaku banakabu bo baitana filat lian kusifaku. Ayew olulu ummu. Bale kusifaku dikuhang malop butia kon. Akek akek ubangole kulwa. Filat li anil. Wa ibang ayew olul li ekulwa. Hibajute yake abutele ayew emaku. Munye filat li asenil Yesu bot kujow kubang li ekulwa. Mahlagan li kunga Yesu kujetu. Yesu li atep akila humumol ekulwai yola min ajo afu tiang esukai botan konemu tintata Husen yan konemu Goligota li elobayata kusifaku. To untuk kusolaliaku kubangumu Yesu li ekulwai di kubango to fof bukan kono kuluba li sikulwa ake kangen Yesu kuli ahu kangen o kamay min Yesu ala koyil litut. Filat li alobi fof min ku kiis di kababbalu ku kaan hatia ekulwai munye ku kiisumu eno lale Yesu ata Nasaret ayyew ata kusifaku. Emu tangkuk bangmu Yesu li akulwai kokoj esukai kusif kamenge li kujangga bakiselabu mata kulimaku li alobayolil kukisi liata kulateangaku liata kata giles munyehu hanahu hata elembai li hujo hon filat. Jakumen ukish on ayewu ata kusifa bale boten mukish on anina umme lane okila amu ayewu ata kusifa. Filat li anil bajut wahaw wan ikishumu likishuwo iban nan kusolal yaku kubangmu Yesu li akulwai kuban di kunga wanya wola kukan kumim kubaki min anuan li buko anga hola di kunga fop kusabadola hu hola habajutumu tang hukiki mata bugit bano uheshumi kan kankano hatia botetam kusolal yaku di kono. Jakum uhasulal kusabadola hu bale unyakal kutuken min uhasal anau amu li anga ho. Munyo hulimahu han baki selabu bulabumu ubajummu hanumu. Kugabo-gabo wanyawu wumbem ban li kunyak kutuken mi ko has ay amu anga kanyaku kumbem. Wahau kusolali aku kukanum butefo ekulai yata Yesu kaita tomu kukokomu jaol atui jaol mali amu analau ata keliwafas limali ata esukayata madala. Yesu li aju ku jaol tintano li agomo ana fanmunga. Yesu li an jaol mali. Ayo anyoli ommo ban li an agomo jawi ommo nya ya non agomo li anga jawata Yesu ajetu ban okila akinmu kulunto emu Yesu bahase an munye wahaw fe ubane min hulmahu han baki selabu bulobu ubaj li an. Bahab bakam li baju to katew kamenge bunuk pasabe munye kusolale aku li kuyoken hufalen hata hufons li bunuk kabu basabumu bali ku kokoho li hunuk hata anunuken ake angkone isof ban li kungaho kukan Yesu dibutum nan Yesu asafen mu bunukabu basabumu li an. Wahau feh ukani ban. Munye li esit li awalo. Emu hunakahu na Yesu aketumu lobaneli kajom kuyayahu atakusifaku unahana kukata kusifaku kufanyut min si hulungasu silako kusikulwasu ni hunakahu hata huyayahu holi mata huyayahu hulakolako hunak hemek botri kusifaku munyeli kujou kujuk filak min kuhlaol manteli alob min kuhum kotaku kata bukanabukukan kubangomu disikulwasu min kuwalenul si hulungasu disikulwasu munye kusolali aku likujou kuhum kotaku kata atinalew ban kata ahlu butau kan kubango tomu li Yesu nan kulingumu li Yesu dikujukon layanaket wahaujimu kuhumut kotaku kola bale akel kusolali aku lianga kabai min ayali Yesu dikahe afu usimahu lihuyan huflul likamal anau alo bulumu mata wahau wabajumu lajujuk wo dikukilon ban ulakolako wata mahlegen okilahumumol laha sejak an wahawan alo bungu mahlegen mante bukulufof dijinen matali mahlegenamu wahau babaj bajum kulimakukan baki selabu bulabumu dikulakolimo kanumu ewulol yanoyan let ehume balli bajil baki selabu hulim hake hane fan kujuke anawu an kufa wulumu nan futomu susef ata esukayata alimate li ajaw ahlaw filat manteli akatol min anga ehulungayata Yesu susef lalakolako agom ata Yesu bale layolo-yolo mata lekuli-kuli kunahana kukata kusifaku minye filat li akatol min ajaw angayo. Mahlegen Susef li ajo anga ehulungai ajo itu. Nikodem abele ajo mu li huk ajuk Yesu di angalul muki magiyo li leheny yang kone aloes yaylo efesa sikilo ayi ikungen min abil fof. Mahlegen Susef bukoli Nikodem likunga uhlash min kulim ehulungai ati Yesu ban likunga eheny kukan liyo lor kusifa kukulhimemu tung kuhok. Tan kubangumu Yesu li ekulwai babajito etol dan bajahuyak kungkul dan an amusut ahoki. Emu hunaka ummu hunak hata kafale aku kata huyayahu ata kusifaku Susef bukoli Nikodem dikunga ehulungai ati Yesu kujo kuhok dihuyaka ummu mata hukokkojuto. Liling hunaka hutinalahu hata esemenai mali ata esukayata madala li ajo bajuk huyak li bujombit to balong elitili nan ali ngumu li ajuk an hukisahu han ku ngamu min kufib kanonu makukata huyakahu bakken bakken kan li kakal munye mali li ateyil ajo aheb Simon Pierre bukoli ago mau an Yesu abolatumu ani Kupulenu lana hanawli huyakahu banji hasu tubay kukanolo munye fiel bukoli agom ahu dikufulul kujo bot bata huyakahu dikuteli mano bukukuluba bale agom ahu li ahang fiel mahi di ajan ali bata huyakahu di angalo li huyakahu li ajuk uhlasau wata ubilau tetam bale anokenut munye Simon Fiel anake anabulumu li akila li ahin angiju li anoken li huyakahu ali li ajuk uhlasau tetam li ajuk fof elesai yahimelumu kukuahu hata Yesu elesai ewalenuti tan uhlasau ulakomu bale ebonyi bon kan jatayo munye egom ahu ajandumu aling li huyakahu li ahinanoken aling li ajuk li ainen li mahleganamu boyok nonnu kugomaku buko badanu mulut kanaku Yesu fan ay tomul li eketai lon baki selabu bulabum fulunto kugomaku kulubaku li kulan kubalo mali ala ko mujeng ako huyakahu li ala ko to jilok nan ala ko mujilok aju li asiten minangalo li huyakahu li aju kumalaka kuluba kakano e wany wahite mabahe tan ehulungai yata Yesu ehinteneni mu akeli buko bata hukuehu ahu bata kotaku kumalaka ku dikugahlenol kono anale waujie li ono li julok mali li ani kungangana hana umbum bani hasu tubay kukanol nan alo bumulo munya aban di atiwo li aju kuto Yesu maito bala ahasutan akila Yesu li agelhenol ano anale wawjie li ono li julok ay lu ngeselo mali li ayno li an Yesu ammu alokaw ata etolay li anol anahan nokomulon awu ngale ehulunga te Yesu uhebam teilu kayo min ijowi ngayo Yesu li anol mali li atiyo ajongol Yesu ban li anol li elobayata eblo labuni yoyomu anahan Yesu li anol jakmutu kom ukattate mata ijolut bot bata atubaw bale ujo on kutuyom bot mindi jow bot bata atubaw amu fof atubaw bot bata atemitaw umbam amu fof atemitaw olul munye mali atamadala li ajo alob kugomaku ani li jojo kamangenaw ban li akitenil wahawan alobolumu munye li katimaku kata di masai iyo kugomaku kata Yesu li kuwok li eluf ban li kukulhuam bilaw mata kukolikoli kunahana ku kata kusifaku Yesu li abil aito li tutil min anil kasumay kula koli bukolol nan Yesu alobumu kulimakunku aban li ahisil kungenaku kola li kahehaku kola kugomaku li kubaj esumahuku yamak nan kujukungu amangeno Yesu li alanyen ani kasumay kula koli bukolol lon atubaw abonyulommu mo fof inje emmu li ibonyul Nan alo bu mu kulima kunku aban di ahuten di buko minani. Jiab buinu mabu bana babu. Jibon ketmu bukan hofolaw wolil. Ate mit fof ana bon ketilwo. Bale bukan buku kanjo tutmu jibon ket hofola wolil. Ate mit fof leta bon ketilwo. Toma amu akel ku goma ku kungen kulubaku angkona mu fof meluba ala ko to nan Yesu afumu ku falol munye nan Toma ali mulumu ku gom kabuku likono jijujuk amangenaw bale Toma li ani ejukutumu ka kumaku kata sidaja su li kungena ku kola ban ingalutumu usikahu igo tan sidaja su sibanyimu ban fof ingalut kangenom igo likaheha ku kola letinin munyeli baj kunakutok likuhaji kugomaku kata Yesu likulanyen kuwok li elufay ban Toma tolala ko elibuko kombila wata elufay kuleni kul bale Yesu li abil ayto hakilil ban li an kasumay kula kole bokolol nan asafil mu aban li an Toma ungalul fusika ho holi ukantate min ujuke kungena ku kumba ngelul kangena ku koli min dugo kaheha ku kumba jakmu yeto bale uine Toma li ano amangena umbem li ate mitau umbem Yesu li ano min ujukom mu mumu jimul uinen awlo kainin mu linje buko baju kutom Yesu la kankan fof uhisenu wajahalini wa menge hakil kugoma kukola wakishuti li elibala iya bale wa hau wakishimu li elibala iya ukisi kish mante liginen kana ku Yesu amu Krista okila amu anyilaw atatene ban jinen mu li akila panjiba jumbulo ngabu li kaja ku kola fulunta Yesu li alanya fu kugoma kukola batakatanta ku kata wajahu hata Tibeliat munye la fulilimu eno Simon Fiel di Toma ane mu maluba li Nathanael ata esukai yatakana li etama yata Galile li banyela bu bayna bu bata sebede li kugom kuluba fof kata Yesu tintano kulakwa Simon Fiel li ani bot mini jojambal li konol ololi fof bot min jibil ujoal Malagan li kujo kuju fol busana min kuj balali ahukai iyu kujo kutua hoa nan bana kabu bulakomu ibu katenu Yesu li ajo aito bata katantaku bale kugo maku hasut kon akila munye Yesu li ani kufalom jijojok siol li konol ah Yesu li ani jibet embalay kageba ku kulilaku kata busana bu kanji jok mahegen li kubet embalay li emeng siol tip gay kuilat kunya kulio matayo ba menge siol because they had caught so many fish. Agomo an Yesu abolatumu li an Pierre lelu amangenaw nan Simon Pierre ajamu kana ku lalu amangenaw li akano wanya wola mata ako koyanut bali afum alol li malam gom kabuku dikunga busana bu dingkunya kul embalay mamenge siol bot batakatantaku matatan kula komu bot katantaku luyut ilo ling simetal teme nan kualo lumu busana bu dikujukuto muol malem beni dikujek kata sambul dikungulu Yesu di ani jingalul jake di siwola su unsu sanji kite muli jijo Simon Pierre li ajo aju foli busana bu min anya kumul embalay bot batakatantaku mamenge siol sema. Salakolo mufe sono temel li kuluba li kungen li sihaji. Engumu embalai e hasot. Yesu li anin. Jibil jiti. Ano li kugomaku akanya nut agehla nol ano. Kama aw ommu ay. Mata ko hase kon okila ammu amangeno. Yesu li ajo akojil bal li anga humbuluhu agabeni. Li anga fofu jolaju agabeni. Nan Yesu ay to lumu li eketay umbubu haju tol li afuku goma ko kola. Nan kuti mukuban Yesu li an Simon Pierre. Simon, aw atasan. Mantelu fanyon fany hang min kufali umbuke ko fanyon mu. Simon li anol. Eh amangen. Lo hason li fanyi fany. Yesu li anol. Shoko kugelelana ku kumbam. Yesu li alanya na gellen Simon budugut. Simon, awata sang. Lo fanyon fany. Simon li anol. Eh amangen. Lo hason li fanyi fany. Yesu li anol. Ulako amataw ataku gelelana ku kumbam. Yesu li alanya na gellenol buhajut anol. Simon, awata sang. Lu fanyon fany. Li jok fiel nga mete Yesu la lanya na gellenol buhajut anol. Lu fanyon fany. Fiel li anol. Amangen. Aw jahasumu wa hawfe. Lo hase on li fanyi fany. Munye Yesu li anol. Ushoko kugalelana kukumba. Li malegana mu fani lobi. Nan ula kono mu afu unana ko sinjam min du jow ban sumi. Bale nan omulu halen pan ko tep ngeni min ake asinjay ban ni ajeetumi bandu fañut ujo. Yesu la loblon munya min ahis bu fiel amuli aket enos min asal atemi. Ban Yesu da famen ano unabul li inje. Munye fiel li agigu li aju busolil agoma an Yesu abolat mu akila li ebe agoma ummu akila kubele kula ko mu hutinyahu li abendo alañ li bagi ngabu bata Yesu min agel no lano anahan ay ammu li abeti ku ngeen buka nan fiel aju ku mu agoma li an Yesu amangen ummu okila bu americano le Yesu li ano ifañ mu min dalong bot nan emmo li ibil ilanyul wa butumi bomi bo aw una bullinje munye huli mahu huli hujamo li kayne mu kana ku agoma ummu la takat ban Yesu anut fiel agoma ummu le takat bale la no san ifanyumu min along bot nan emmu li ibil ilanyul wa butumi bomi bo agoma ummu okila humu mol alobu mu kuli maku unku balli akis ko ban ololal lu hasale onal kuli makukan alobumu malegen Yesu lakankan fof wah wake wa menge ukisheni mu fe wano liwano ine nutumante sidi balasu saten mu sikishi fansile li adunaya. The Apostle John said the purpose of this gospel is that we believe that Jesus is the Son of God. Now, in writing of these events, John urges us to believe, to trust in Jesus, who paid the penalty for your sin by dying on the cross. For God loved the world so much that he gave his only Son, so that everyone who believes in him may not die, but have eternal life. I am telling you the truth. Those who hear my words and believe in him who sent me have eternal life. And eternal life means to know you, the only true God, and to know Jesus Christ, whom you sent. But these have been written in order that you may believe that Jesus is the Messiah, the Son of God, and that through your faith in him you may have life. Now, this means two things. We need to agree with Jesus that we have sinned against the Holy God, and there are wrongs in our life, no matter how small they may seem to be. And we need to rely on the fact that Jesus paid fully for our sin by his death on the cross, the death that we deserved. When we do this, immediately God freely gives us eternal life. Now, when the Apostle Thomas was confronted with this reality, he could only exclaim, "My Lord and my God." Right now, if you are willing, you can have peace with the living God when you make the following affirmation. I affirm I have sinned against the perfect God. I affirm that the death of Jesus on the cross completely paid for my sin. And I rely on Jesus' payment for my sin to receive life everlasting and a perfect standing before God, my Lord and my God.